Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 293 täpselt või igemini siis umbes täpselt enam vähem nii palju on olnud saateid Eesti ühe parima videomängu podcasti ajalus. Garanteeritud hõbeda koht vähemalt. Okei. Okay. Me oleme nii head. Me oleme tip kvaliteet. Kui keegi kiide vaata, ise ennast ei ühte yeah. No siin ei ole nagu väga valikud ka midagi. No jah, see on, räägib meie kasuks nagu. Mm-hmm. Ja üks on veel, ma ei kuule. Kui on, kui võistlusest võtab osa ainult kolm inimest, siis medaali koht on garanteeritud. Kolm inimest võtab osa, üks nendest on Haldo Tanel. Siis tuleb ta blokeerida sealt. Okei, okay, what the fuck? Mis? See meenutab mingid asju. Ei, ma ei mõista praegu. Haade Tanel, võistlus. Nii, ja. Jälle üks. Aa, see kunagi, jah. Trepid. Ma nägin vana haava, ma revisin selle lahti. Ai, siin nagu väga haava ei olnud. Jah, okei. Vähemalt minul mitte. Võibolla Tanelil on, ma ei tea. Ma arvan, et või ma usun, et needki haavad on asendunud teistega. Ei seda kindlasti. Mm-hmm. Ja, ühesõnaga. Elu on karm, aga ebaõiglane. Liigume edasi kommentaaride juurde YouTube'is. Henry kirjutab meile, Death Strandingu raskusastmete ainukene vaheseisneb vist sellest, et kui palju vastased sult ühe hoobiga verd ehk elupunkte võtavad. Seda väidet tasub aga võtta grammikese soolaga, sest pole isegi sellest täielikult kindel. Aha. Ja. No, otsis. Ja see on suuremat sorti test tuleb jah läbi viia. Ma juba uninstallisin enda Death Strandingu. Seega ma ei saa vist osa võtta sellest. Sest neil oli tegelikult nii palju võimalusi seda nagu raskusastet nagu suuremaks teha. Kas või sellega, et sa saad veel vähem asju korraga sellest asjada või ma ei tea, su sammud on veel aeglasemad või ma ei tea. Mm-hmm. Kaljunukid on veel libedamad. Veel libedamad. Või kaart on kogu aeg lihtsalt selle timefoiliga kaetud näiteks. See on päris hea. Mm-hmm. Et Kojima nagu juhtus. Kus su munad on mees? My boy. My boy. Ja aitäh Henry muidugi jätkuvalt sinu panuse eest meie saate konstantsele arenemisele. Sa oled rohkem väärt kui Miles Repsi sohver. Ja, aga meie jaoks vähemalt. Aga mitte rohkem kui see teine nõunik, kes saab mingi 3500 eurot palka. I'm lost in this. Kes? Mingi teine. Igatahes päevapoliitik on nurk sai läbi selle. Ja. Ja nüüd, kui te kuulete seda järgmisel nädalal, siis on see rõvedalt aegunud segment. Mhm. Kes teab, äkki see kestab? Ja, sest ilmselgelt skandaale pole piisavalt ja meedial on vaja nagu. Meil on ainult koroonast ja poliitikute sohvrites kirjutada. Corona. Ja. No aga see on Eesti. Eestis ei toimu nii palju asju. Top 3. Korona, rannamaja ja poliitika. Poliitika. Ja siis on see siukse... Poliitikasse pörgiv rannamaja Kristo haigestus koronaviirusesse. Üldse imest, et see juhtub. Kes on esimene rannamaja tegelane, kes poliitikasse läheb? See, kes on töötanud sohvrine. Ei, ma pakun, et Seidi. Ja, ei usu, et Seidi viitsiks. Kui ta klotsi saaks, ma arvan, et ikka läheks. Pohvi. Aasta aega on seal. Ma pigem eeldaks, et Kerli pürgib kuskile kohaliku omavalitsuse nõunikuks. Mis erakond? Ekle. Tõenäoliselt Ekle. Panustaks Ekle. No võibolla. Nemad võtaks vastu. Võibolla keskerakond. Või Isama. Võibolla keelusin saa. Isama tegelikult isegi oleks juba loogiline. Aga hoiab neid peremudelit kõrged. Ja nemad on ja musta näidised, kes võiksid rääkida Eesti rahvale peremudelit. Ja muidu. Mm-hmm. Nii on. Liigume edasi Discordi. Hirundo kirjutas, tegite Cloudpunkile head promo, lisasin endale ka wishlisti. Hea meel, et Apex Legends jõudis tiimi, eriti Battle Royale fänne ei ole, aga tegin ka mõned matchid ja plaanis edaspidi samuti. Väga kiirelt uue matchi jaoks mängijad olemas, midagi ootama ei pidanud. Lisaoskustes veel ei orienteeru põhiline, kui püssikagi kellelegi pihta saab.
poisiga ei ole viitsinud koos Fortnite'i mängida, aga kui see sai välja pakutud, siis meeldis talle ka ja tuli kõik tuttav ette. Alustasin Amneesia seeriga esimene osa pooleli, keerasin heledust juurde, siis ei pea küünalde ja valgusega palju mässama ja kolle ei pea ka kartma, kõledi lifehack. See on kõvalt. Kui kätte saab, siis lihtsalt tekida uuesti tagasi. Lugu on hea, täna näiteks puurisin laiba kolju sisse auku, et vaktsiini valmistada endale. Spoiler. Meenutab Resident Evil 7 mängu mul, kuidas Brightness lihtsalt tuimalt Mis oli nagu see kuridi Kotaku artikkel, et kuidas mängida õudusmänge mingi päeval päikese valgus, paned lõbusa muusika tööle. Noh, või siis? Võibolla natuke mängi. Alkoholi. Ah, või? Päevasel ajal. Päevasel ajal. Kuskil ikka on õhtu. Ja reede. Jah, seda võib ka nii öelda. Frozi kirjutas rääkides uutest PS5 mängudest, kas on plaanis proovida Bugsnax mängu. Tegemist on ikkagi tehnilise tipptasemega ja süsteemi müüjaga. Frozile võin juba öelda, et täna põgusalt mainime seda teost tõesti. See on süsteemi müüja siis, jah? Võt, seda pead sa jääma kuuldele, et seda teada saada. Tundus on tähendab, keeleliselt korrektne oleks, sa pead jääma kuuldele, et seda teada saada. Okei, okay, siis ootan huviga teada saada, kas see on tegelikult Crack 3. Heiki kirjutas, sain siis algustiitrid nüüd Valhallas kätte, pakkusite 5, mul läks 7, päris kõik ei teinud Norras ära, tea kas Ragnar saab alla 10 hakkama. Alustades, et ma olen endiselt eelmises korras meile kaugemale jõudnud, siis... Ja plus ma võtsin vastu otsuse, et ma seda klatterit, ehk siis igasugust võimalikult lisa asju tegema ei hakka, siis ma arvan, et mul läheb kiiremi see kord. Ma vaatsin, ma... Pääsesin ikka suht kiirelt ära sealt, mingi paari tunniga. Ma ei teinud ka midagi Ronnorras peale enda koduküla tõverdamise. Ma üritan sama teha. Et lõpuks seal on nii palju asju. Ta on ilus mäng küll, aga ma ei tea, mul on see Odyssey siia maani mingi PTSD, et kui ma lähen tegema mingi 2 või 3 kõrval tegevus, siis ma olengi 20 tundi mingi ühes kohas, lõpuks vaatan see kõik on mõtetu. Miks me siin oleme, ma rikun mängu elamas enda jaoks sellega ära. Et kui ma räägime Witcher 3-st või ma ei tea Death Strandingust, siis neid tegevusi ma nautisin seal. Aga Odyssey puhul ma ei nautinud neid, aga ma tegin neid. Ja ma ei tea siia, ma olin miks tegelikult. Ilmselt ma olin elus sellises hetkes, kus ma mõtlesin, et pean mõtetud asju tegema. Sul oli süva lihtsalt... depressioon. Jah, ma pean, ma pean matma neid muremõtteid mingi ajuvaba tegevusega. Jah, täpselt. Aga jah, ma loodan, et 2 tundi vähemalt. Lõppu siia Mikki küsimus. Kaua oled ühte ja sama mängu järjest tampinud, kas siis A. järjestiku arv tunde mänginud, a. la küta töö läbi, või B. vahelduva eduga mänginud ühte sama teost ilma, et vahepeal mõnda muud käivitanud? Sul ei üks küsimus Discordist ära. Ma ei osanud seda kuidagi siia tekstidokumenti inkorporeerida, aga sa võid hiljem selle üles tõsta. Jah. Mis see oli? Jõuame sinna. Kõigepealt palju sa oled järjest mänginud? Nagu, et alustad õhtul ja lõpetad hommikul umbes või... Tõenäoliselt, jah. Hommikul ja lõpetad öösel umbes. Midagi siukest. Ma arvan, et mul tuleb siuke tubli päev kohe kindlasti ära. Ma mäletan, et kunagi oli Xbox One peal Sunset Overdrive mingi 24 tundi tasuta. See oli siis kõvasti enne seda, kui ta päriselt mingi tasuta ära jagati, mingi kuskil passis või värgis. Kõimsid koldis äkki. Ja siis ma alustasin hommikul ja siis lõpetasin siuke ka elise õhtul vahepeal. Käisin poes korra süüa ostmas ja siis mängisin edasi. Jah. Oli kvaliteet aega? Ei, ta oli siuke okei. Pole siia maailma seda mänginud. Ta oli tore, aga mitte fantastiline. Ei, ma olen ka seda teinud. Jah, hommikul nagu... Ala ärkad hilja umbes, no, loopäeval siis mingi 12 umbes ja siis hakkad mängima, ei Spider-Maniga ma tegin seda ilmselt, et hakkasin mängima ja juhtul mingi 9 lõpetasin, oi peaks mingi muud tegema ja siis mängisin edasi, et mingi 3 äkki. Ma olen jah, kuskil 12-3 võibolla kõige rohkem, et päris niimoodi pole teinud, et hommikul alustasid mees ja võib hommikul lõpetan umbes, et kuna meil on MMO-laadsed asju mängid, mis nagu nõuaksid seda tegelikult, siis siuksed single player asjad on kõige rohkem aega võtnud. Ma arvan, et hiljutistest mängudest on Red Dead Redemption 2, siis kui ma olin juba seal peaaegu nagu lõpus, see oligi, ma alustasin vist päeval mingi ala kell 12 ja lõpetasin öösel kell 3. Jeesus. Ja siis põhimõtteliselt oligi ühe jutiga vain lõpuni välja. Et... See on see hea mängu võlu, et sa ei taha nagu kinni panna, eriti kui sa lõppu jõudnud ka juba, et sa tahad nagu ära näha. Pigem oligi see, et selle mängu puhul nagu see lõpuosa oligi kõige nauditavam, et see esimest 2 chapterit oli pigem siuke, mis võttis ikka väga pika vinnaga aega, et seda nagu edasi mängida. Mahukas oli ta küll? Mitte isegi mahukas, vaid pigem lihtsalt siuke
tuim oli see. Noh, natuke oli, noh, oleme sellest nii palju rääkinud ka, kummi venitamist oli, ütleme nii. Aga, ei, Witcher 3 mõised mängis on niimoodi julmalt. Aga Witcher 3 oli mul tegelikult see, et kui ma 2015, mis ta oli, mai või? Jah, mai. Ja võibolla kuskil sinna. Mängima seda hakkasin, siis ta jäi mul 2015 lõpp, 2016 algus, pooleli. Eks siis mul oli mingi 6 kuud vahe, kus ma üldse Witcher 3 mängin. Ma pean vaatama, mis 2015 selle perioodil välja tuli, kas ma üldse mängisin midagi. Aga mul oli jah mingi üle 6 kuu pikkune paus Witcher 3. Ilmus küll asju, aga ma tean, et sa ei mänginud seda. Sasi? Metal Gear Solid 5. Aga mõtlesin selle mängimise peale. Jah, jah. Overwatchi ka omal ajal, kui sa... Omal ajal, jah. Omal ajal, kas kui mina alles Noorvel olin, Overwatch oli selline tore mäng. Kus juures Overwatchiga on kogu aeg see tunne, et fakse mäng on nagu nii kaua turul on. Mm. Ja siis kui vaatad seda aastat 2016, siis mõtled, nagu tegelikult samas... Tegelikult see on päris palju. No nüüd jah, aga ma mõtlen, et isegi mingi 2 aastat või 3 aastat tagasi oli siuke, et fakse mäng on ikka nagu päris pikalt. On, Praegu nagu räägite vist Overwatchist väga palju enam... No meedia vähem ei räägi. Ei räägi, jah, no, ta ei ole surnud mäng, teda mängitakse väga palju, yeah, lihtsalt ta ei ole enam nagu uus. Aigus, jah, Overwatch. Tule intrigeeriv. 2 tuleb ka väljast. Jah, kunagi, jah. Viimane uudis Overwatchi kohta, mida ma vaatasin, oli see, et see ainuke naismängija tõmbas sealt liigast minema. Sa ikka arvad, inimesed on tegelikult, vabandust, mehed on ikkagi halvad. Okay. Fuck this shit. No, ma läheks ka minema, tundub, et see kõik on... Mul pole rääme, miks muidugi. Ma ei lugenud seda väga. Okei, okay. Ma seda eeldasin praegu. Ma lihtsalt vaatasin pealkirja. No tõenäoliselt, tõenäoliselt. Okay. Aga Overwatch, ma mängisin küll niimoodi, et hommikul alustasin ja õhtul lõpetasin. Seda oli nii raske kinni panna, seda oli nii lõbus kogu aeg. Ja kogu aeg tunned, et sa progresseerud ja paremaks ja kogu aeg on mingi skilli tunne põhimõtteliselt. Ma mängisin kunagi pubki niimoodi, läksin peale tööd kontorisse ja siis mingi keskööösel läksin koju lõpuks. Pubki mul seda kunagi juhtunud. See kuidagi... Selles mängus oli alati kuidagi nii, et ta viitsi jooksu mul arvutil hästi ka. Ma ei ole isegi uuele graafikardil proovinud seda. Ma pole vist, ma ei tea, mitu aastat. Vana ta üldse on juba. Mis asi? 3 aastat. 3, jah. 2017 oli see nii-öelda ametlik launch. Aha, jah. Siis ma pole aasta vähemalt mängi või rohkem isegi. Aga ei, nüüd on neid palju neid mängi, mida saab niimoodi vingida tegelikult. Anis, me saame rääkida varsti juba. Jah. Jah, tõisi. Allan, mis oli see viimane küsimus? See, ma ei mäleta, kes seda küsis, aga ühesõnaga sult küsiti seda, et 1700 TI-ga, kuidas sa saad Valhallat põhjas graafikaga 4K-s mängida? 60 kaadrit sekundis ka vist. Niimoodi, et ma läksin settingusse ja teen, seadet olema teen seda, mida ma tean iga arvutimängu puhul, on see, et ma kõik asjad, mis saab põhja keerata, ma keerata põhja. Aga nagu ma enne mainisin ka, kuna tavaliselt on olnud seal ju see raidreising asjad valikus, siis seal nagu ei olnud. Ma keerasin, jah, mida ma tegin oligi see, et ma keerasin kõik põhja, panin mängu tööle. 62 sekundis 4K kuvaril. Ja ma sain valida ka... Oota, aga mis resolutsiooni sa valisid? 4K. Ma saingi selle valida, kõik oli korras. Ja see kõlab uskumatult. See kõlab tõesti uskumatult ja see on, ma ise olin ka imal üllatunud. Aga mul on tunne, et kuna ta tuvastab ära, mis kaart mul on, siis ta mingid valikud meelega eemaldanud, et sa ei saa nii kuni kasutada neid. See enamust on mängud, et ta näitab sulle ray tracing valikuid, aga sul on kaart, mis ei toeta seda. Ja ma arvan, et selle puhul see on automaatiliselt kadunud, et kui kellelgi on ray tracingu kaardid, siis nad saavad ju seda vaadata, kas on need valikud juures või mitte. Siin seda ei olnud. Samas kõige naljakam on see, et me oleme rääkinud Valhalla ray tracingust, aga samas Series X-i peal ma seda ei ole mitte kordagi näinud, et seal oleks ja seal ei ole valikudki, et ma saaks kas vahetada seda moodi või mitte. Jah, mul ja arvutil samamoodi ei ole seda valikud. Need on need segased lood uue generatsiooni alguses. Ja selles mõttes ma kordan uuesti üle, et ma keerasin kõik põhja ja midagi olnud. Samamoodi Ostoks Legioni puhul samamoodi keerasin kõik põhja 22 sekundis. See mäng on veits tummisem ka, jah? Ja, seda küll. Aga jah, ma pean seda asja uurima. Kui ma oma uue RTX 2080 superi kätte saan, siis ma saan... Kui sa saad ära hõiskenne õhtud? Ära nüüd! Ma olen tõenäoliselt... Sõnu ära, nüüd on mingi onu pannud siia kindlasti. Onu? No, okei, okay, inimene. Onu? Onu, anna kaarti! Ei, praegu on veel olemas ikka sama innaga.
mis see saate lõpuks on kõik metsas? Kui te tahate teada, millest me praegu räägime, siis peate vaatama boonusepisoodi, mis on siis meie members only seksioonis. Mm-hmm. Join us now. Liituge sellega ja siis toetate saadete valmimist. Ragnari videokaarti ei ostu. Ei, kindlasti mitte. Jaa, palun jah, toetage. Sinna need rahad ei lähe. Sinna need rahad kohe kindlasti ei lähe. Steni videomängust. Jaa. Seda ka mitte. Saaks kanafileed osta. Jaa. Jaa, jaa. Kanafile on hea. Jaa. Tervislik tegelikult. Jaa. At kanafile tootja. Kanafile jaunil. Siis te toetate meie jalatsite ostu, siis kuna meil on täna jälle samat osud. Kanafile. Talleeg. Talleeg. Ja, talleeg. Talleegil on kindlasti mingi sotsiaalmeediakonto. Kindlasti on. Tägime ära nad. Aga mitte nii, et palun antke kana, vaid niimoodi, et oleks tore, kui keegi kana annaks. Mm-hmm. At talleeg. Ja siis saadetakse sulle elus broiler. Elus? Elus broiler, jah. Koos kirvega. Palun. See on siis kui ahju hakkad panema, see ei vähelt meile. Jah, jah, jah. See on see do it yourself kana. Do it yourself kana, jah. See võiks olla küll niimoodi, jah. Jõulud ajal, et hakkad lastele, kus on lapsed, hakkad neile siis pakkuma verivorsti. Aga kui ei ole, siis ei pakku. Siis on hea lihtne. Tood koju, see natuks mõttes põrsa, alustad nullist. Et noh. Ja siis lapsed üks hetk ütlevad, et nad ei soovi seda. See on see, nüüd on hilja juba, et nutavad mingi isa, ei. Ma panime talle nime juba. Söö. Kahe minutiga panid põrsele nime. Söö kurat. Jõudad lõpsi. Ja homme teeme sellest põiest Ameerika jalgpalli. Jah. Jah, eestlased muidugi teevad. No miks mitte lääne kultuur ju jõuab siia. Halloween ja... Kurat, kus on mu mardipäev? Mardipäev on läbi juba või? Ammu juba. Vist jää. Keegi täistas seda ka. Ei. Keesite naabriti juures. Marti vastus tagasi, nii et... Aja, nemad täistasid väga suure jooneliselt seda. Oota, kas ta vastus tagasi Mardi päeval? Ei, astuna aga paar päeva enne. See oleks nii geniaanalis. Oleks võinud küll. See oleks naljakas olnud. Päev või kaks enne Mardi päeva vastus tagasi. Ta oleks võinud nagu tunnetada olukorda või vaadanud korra kalendrit. Kuule, ma saan meemiks. Hold the phone. Ma olen juba meem, aga ma saan veel rohkem meem. Head Mardi päeva. See läks veelgi mõjusam olnud see kaader, kus ta tuleb seal ratase selja taga. Jah, jah. See oli väike ekre huumor. Aga need olid kommentaarid, jätke neid igale poole SoundCloudi, Facebooki, TikToki, Discordi ja podcast @level1.ee aadressele ning Instagrami ja Twitterisse ja mis iganes veel. Aga liigume mängude juurde. Mina alustaks, teeks otsa lahti, räägiks natuke sellisest asjast nagu Call of Duty Black Ops Cold War. Eelkõige räägiksin seda või õigemi tahaksin öelda seda, et lõpuks ometi on konkureeriv teos parima Call of Duty loo tiitlile. Senimaani hoiab seda esimene Black Ops ja Cold War, mis on esimese Black Opsi otsene järg. Tuleb üpriski liigi lähedale oma jaburusesega, sest see on nii dumb as fuck ja see on lõpus. Kurat. Mõtlesin, see näeb hea välja. Ja see näeb hea välja, jah. Kas seda ei saa osta kuidagi niimoodi, et ma ostan ainult single player? Jah, võiks küll, jah. Multiplayer, et ma tegin mingi paar matchi võibolla ja see oli nagu sama, mis seal betas oli. See oli okei. Ma ei näe ennast väga pikalt seda mängimas. Kuna tunnen, et see stiil lihtsalt ei sobi minu jaoks enam. Ma olen aastad ja aastaid pannud erinevate Call of Duty mitmik mängud alla küll, nii et ma arvan, et ma olen lihtsalt enda isu täis mänginud. Kus juures see kord... Zombisid ei ole proovinud. See kord on selle mänguga see asja, et mul on sama tunne, et nagu väga multiplayerit viitsi, et see üksik kampaania on nagu niivõrd hea. No täpselt sama oli selle World War 2-ga ka. Et seal oli ka see üksik kampaani oli nagu piisavalt hea. Peaks seda lõpuks ometi mängima. See oli okei. Ilmselgelt unustatav. Minu jaoks, siis ma ei mäleta, mis see oli. Sõda. Ja ei, ilmselgelt oli teine maailmsõda, aga kes need tegelesid seal olid või mis seal... Sõdurid. Ameerika sõdurid. Spoiler. Cold Waris on ka Ameerika sõdurid. Jah, aga Cold Wari nagu
resüseed võib-olla siis paljastame siis Karunsali ostmist, aga mis kas ta on siis nagu Michael Bay stiilis napakas lugu või ta on nagu Call of Duty stiilis napakas lugu? No ta on Black Opsi seeria võitmes napakas lugu. Mm-hmm. Aga hea napakas. Hea napakas ja, et kui esimeses Black Opsis oli Mason ja tal olid mingid numbrid peas ja värgid, siis siin on üks teine tegelane, kellena sa mängid Missioni 20. Ei, see on mingi suvaline tüüp põhimõtteliselt, no, aga sa saad tal on nime panna. Defaultis jätad Bell on ta default. No Bell on ta hüüdnimi, et sellena hüütakse siin nii või naa, aga sa saad tal panna eesnime ja perekonna nime ja mingi, mis ta taust on natukene ja mis ta nagu omadused on. Ta ise seda määrata seda. Ja. Täidab dokumente. Täidab dokumente, jah. Okay. Ja siis tal on oma selline geeks juures. Mida ma ei paljasta siis siin kohal. Aga see on fun geeks. Aga seal on nagu palju neid missioone, mida nagu uuesti mängida? Sest nagu selles eelmises, nagu oli, minu jaoks see vist kaks missiooni, mida ma tahtsin reaalselt uuesti mängida. Sa mõtled nagu viimast Modern Warfare või? Jah. Kõik. Kõik, see on kõik väga high praise. Seal on mingid dialoogi valikud, mis nagu... Veits vist muudavad midagi? Vist? Hästi vähe. No seal on mingid lõpus on nagu need sellised nii-öelda falloutilikud endscreenid, et see tüüp jäi ellu ja see tüüp ei jäänud ellu. Et need... mis need dialoogi valikud tähendavad siis? Kas see on mingi kinnine cutscene, kus sa saad valida? Ei, see on nagu siuke gameplay siin, aga sul on lihtsalt tekst on ekraanil, aga sul on mingi paar valikud, et oled nagu siuke agressiivne või oled nagu siuke bad cop, good cop, on ju. Ja siis selle ajal mingit voice actingut ei ole ja see on nagu suht lamp, on ju. Aga jah, need valikud võivad nagu täpselt niimoodi hästi vähe määrata, et kas sa nagu vahistad kellegi või siis lihtsalt lükata katuselt alla ja that's about it. Ja siis seal mingi vahepeal jäetakse sulle mulje, et üks sinu nii-öelda valikuline kõrvalmissioon mõjutab lõpliku mängu kulgu, kuigi see tegelikult on põhimõtteliselt selline kosmeetiline asi tegelikult rohkem. Aga mis on põnevad, on kaks kõrvalmissiooni ja siis nende kõrvalmissioonidega kaasneb ka mõistatuste lahendamine. Need vist täpselt samamoodi on eelkõige selleks, et sul mingit neid lõpu ekraane muuta, et mis seal nagu, et kes jäi ellu ja mis, kuidas nagu sinu nagu need valikud mõjutasid seda. Aga üldiselt on hea, et sa kogud nagu erinevatest levelitest asitõendid ja siis asitõendite alusel saad lahendusi nende kahe kõrvalmissiooni mõistatuste jaoks. Aha, okei, ma tahtsin küsida, et mõistetus nagu seina peale mingi joon. No et sul on nagu lihtsalt, et ja et sa ütleme, et üks neist on see, et sa pead valima kolm tegelast, mingi kaheksa seast, et kes on nagu nii-öelda spioonid ja siis sul nagu asitõenditest saad teada, et tema oli sel kuupäeval siin ja sel kuupäeval seal on ju, et ja need asitõendid sa pead eraldi nagu meelde jätma endale, et sa ei sul on nagu need seal ekraani peal olemas, kui sa oled need leidnud eelnevalt teistest levelitest. Et sinul on see võimalus, et see lõpeta levelit enne, kui sa oled leidnud need, kui sa tead, et see on siin. Jah. Okay. Need missioonid ise ei ole nagu tegelikult mitte midagi nagu erilist. Lihtsalt lähed kõmmutad ja siis tõmmad minema. Ikka nagu koridori shoota selles mõttes. Nagu ikka. No põhimõtteliselt küll. Mina vähem, jah. Aga lihtsalt nagu see idee, et sa saad nagu seal mingid mõistetusi teha, et see tundub nagu paastasendel tuus, selline spioonilik. Aga ta on siis külma sõja ajal ja siis ikkagi ameeriklased versus venelased. Jah, põhimõtteliselt jah. Ja erinevates riikides nagu ikka. Jah, okay. Möllad mööda maailma ringi ja tulistad. Ameerika ühendriikide valutamisel ei ole. See käid kuskil Kuubas ja Vietnamis on mingid flashbackid ja siis Venemaal. Okei, okay. Venemaa on kindlasti talvel, jah? Ei tea, ma pole nii kaugel. Venema missioon hakkab, kas ta hakkab mingi meeskoori muusikaga või? Kurat, ma olen pettunud. Ma ütleks küll. See üks kõrval missioon vist oli talvel Venemal. Okei. Okay. Kui ma õigesti mäletan. Kurat, mingi tahan osta siis, aga see ma... Battle.netis on 60 eurot. Võibolla mitte selle rahast, aga siis kui... fuck, see on Call of Duty Never Mind, see ei lähe soodukasse. Jah. Kulla kui... Siis võid osta. Jah. Siis osta ära. Jah, võid osta. Aga 60 euro eest nagu pool mängu siis. No kujuta ette, et see on täis mäng, et seal ei ole midagi muud. Nojah. Ei, ma siis pean sundima ennast, et seda... Kõik muu on boonus. ...multilayerit mängida, et tegelikult
ma arvan, et ma naudin seda. Teatud mängulaade, ma arvan. Et mitte seda, kogu seda asja, aga võibolla mõnda asja. Pole ammu mingid shooterid nii olnud mänginud. Paar negatiivset asja, see Masoni ja Woodsi hääl näitled on... See on täiesti kohutav. See ei ole ikka see. Õigus jah, see ei ole enam ju Sam Brockington, nüüd on see. Ja see teine tüüp. Okay. Woods kõlas nagu siuke tüüpiline mingi Ameerika jõmm lihtsalt. Woods on nagu enam vähem natukene sinna kanti, kus ta mis ta enne oli, et ta nagu see uus tüüp nagu veits üritab nagu imiteerida seda, et see nagu näo ja hääletooni asi läheb enam. Adler või mis ta oli? Adler on jah uus. Ja, minu mõelest tema hääl nagu oleks võinud Woodsi oma alla. Woodsilikum. See on, ei, see on lamp. Mason on täiesti mööda. Igalt pidi, nii näost kui häälest. Ja muidugi Hudson ka, aga see oli juba Black Ops 2 niimoodi, kui nad ära vaetasid Ed Harris. Jaa, õigus. Oota, kas ta oled... Kahes oli Keaton äkki või? Vist oli? Keaton. Michael Keaton. Okei. Aga kas ta oled seda mängu mänginud juba siis nüüd PlayStation 5 ja Xbox Series X peal ka? Jah, mina mängisin PS5 peal. Ja ka olete nagu parasemalt PlayStation 4 versiooni ka proovinud? Ei. Ainult uusi. Ja kuidas sa siis, näed ma nüüd välja nagu next gen või? Ma sain aru, et otseselt nagu nii suurt vahet ei ole. Mitte väga. Sest PS4 Pro peal mingit videot võrdlust nägin, siis need olid ikka suhteliselt sellised ligilähedased üksteisele. Aga ta näeb väga hea välja. Et selles mõttes on... No ütleme niimoodi, et ta võib olla siis next genil näeb nii-öelda läikivam välja. Aha. Aga sinna hiljem mingit next gen upgrade tulemas vist ei ole. Ei, tal on ju Next Geni peal. Et see ei ole nagu see PS4 versioon, mida sa PS5 peal mängid, see on PS5 versioon. No põhimõtteliselt on see sama efekt nagu oli ju siis, kui PS4 ja One olid, et need esimesed Call of Duty nägid ikkagi suht sama head välja kui PS3 ja Xbox 360 peal. No jah, inimesed unustavad selle nagu ära, et tegelikult juba toona oli see nii-öelda probleem, et sa ei teinud vahet, mis endal kennidel siis vahe on. No aina väiksemaks hakkab see vahe jäänud tegelikult. Jah, et noh, põhjendanud ära, et miks on vaja PlayStation 5 ja mingi 49 euro eest, kui näiteks Call of Duty näeb välja ilmselt konsoolil üsna sama. Oota, kas FPS-i vahe on ka või? Kaardisageduse vahe? Ei. Või noh, kui siis mingi... Ma pakun, et võib-olla mingi siuke 5-7 FPS. Vaatan siin nimekirja. Michael Keaton oli tõesti Hudson Black Ops 2. Jimmy Kimmel oli Black Ops 2. No nii. Epiloogis mingi mängis ise ennast. What the fuck? Tuli meelda, et Jimmy Kimmel oli ka ju... Also Avenged Sevenfold oli seal. Seda ma mäletan. See oli naljakas, kus nad kumingi rockisid seal lõpus. See oli nii cringe. Ja see band on cringe. Aga jah. Aga jah, Cold War minu arust hästi fun. Okay, aga on ta 60 eurot fun? No ikka suhteliselt mitte väga pikk. Mingi 7 ilmselt äkki või? Võib-olla midagi sinna kanti. Sõltub palju see, aga... kui raskusastmega sa mängid. Ma arvan, eks see kõik oleneb sellest, kui väga sind huvitab lugu Call of Duty mängus ja kui väga sind paeluvad nii halb, et on head asjad. No mind nagu paelab, sest ainult ka see World of Duty nagu lood, mida ma ei ole mänginud, on siis Call of Duty 3, mis tuli vist ainult konsoolidele. See oli lamp. Jah, ja siis Ghosts ma ei ole kunagi mänginud ja kõik ülejäänud lood ma olen läbi teinud. Peata? Ghost nendest Advanced Warfighter nimetust. Infinity Warfare, Advanced Warfare. See viimane neist oli. Infinity Warfare oli see, kus kolm mängu siis mul tegemata. Kus oli mingi robot kaasas. Ja Jon Snow oli ja käisid kuul. Jaa, see tundus nii kuradi eva huvitav, et ma ei suhtunud. See oli sitaks eva huvitav. Jon Snow nägi isegi arvuti mängus välja nagu täiesti kohe magama. Jaa, tõenäoliselt jäigi. Jaa, sellepärast oligi vaja animeerida. See oli hästi lühike, oli ka see mäng, ma mäletan. Seal sai kosmosest tulistud Ghost salgas päris ägidalt ju seal kuriti kosmoses jah, Ghost oli aga siis oli siis ülejäänu mäng oli lihtsalt Ghost oli nagu ütleme niimoodi, et siuke võibolla esimene kolmandik oli päris hea või noh siuke nagu nii halb, et on hea aga siis ülejäänud seal nagu hakkas hea vaikselt ära vaipuma, seal oli häid hetki aga noh, selles suhtes, et mina hindan Ghosti puhtalt multiplayeri osas, mulle see nagu reigelt meeldis, need mapid meeldisid ja et see story osas ma nagu, jah, ta võib story osas sitte olla.
No, minu arust oli igalt poolt halb. Aga heakene küll. PlayStation 5 peal mängisin sellist asja ka nagu Demon's Souls. Ehk siis mäng, mis pani Dark Soulsi või noh, kogu Soulsi, Souls-like Sandrile nii-öelda aluse ja Dark Soulsidele ja värkidele ja pult on terve. Pult on terve, jah. Ma ei ole nagu nii palju mänginud, ma võibolla mingi 3 tunnikest ma tegin selle esimese taseme läbi. Ehk siis selle tutorial bossi nii-öelda. No nii-öelda tutorial bossi, selle kõige lihtsama bossi, kes on lihtsalt mingi lögahunnik kaus aega võttis. Pisikeste kilpide varjus. Ma ei tea, ma jaurasin seal niisama ka. Okay. Seal selles Nexuses, kuridi otsisin mingi tüüpi tükka aega, mingi pool tundi lihtsalt sellepärast. Läks ka nagu mingi sinna osa aega. Aga ta on ilus. Ilus, ta on väga ilus. Ta on pisut tüütu. Ta sellepärast, et mängitavusest on ta ikkagi seerias või noh, kõikides nendes From Software mängudes kõige sellem arhailisem. Sellepärast, et puisem? Noh, ta on meid selline puine ja enam vähem selline tuttavlik, nad on natukene vist, ma saan aru, et on natukene üritanud seda Dark Soulsilikumaks muuta, eks siis seal oli nagu tegi mingid uuendusi, aga noh, sa pead ikka hästi pikalt müttama läbi selle lossi, et bossini jõuda. Mm-hmm. Seal ei ole nagu aga neid. Suure titaanini, kes kilbiga oli. Jah. Ja, see oli jah päris pikk jõudmine sinna. Mm. Tark Souls siis ikka aega, et leitub sellised momente, kus sa võtad ainult paar vastast maha ja sa vaatad, oi, veel üks bonfire, aga siin on, et lähed levelisse ja siis mütta seal nüüd tund aega ja jõuad bossini ja siis ürita seal ka veel elus püsida. Ja siis alles saad nagu nii-öelda salvestuspunkti. Ja, no Dark Souls 3 minu meelest oli ikka eriti tihti neid. Jah, Dark Souls 3 on selles mõttes on suhteliselt lihtne. Ja Demon's Souls siis mingit noobide sõbralike, ütleme, raskusastmeid ega midagi ei ole. Ei. Okei. Okay. Aga ta näeb siis, ma saan aru, tõeline meise teos. No ta on ikka väga kena, jah. Okay. Ma saan aru, et osad inimesed seeria või noh, Demon's Soulsi originaalteose fännid on veits pettunud, et on mingi kunstilist stiili muudetud, et ei ole nagu nii... Et ei näe nii halb välja. Et ei ole nagu nii kootilik või mis iganes. Nagu ta võiks olla või nagu ta kunagi oli, aga noh, mina ei tea, mina ei ole selle originaalteosega kokku puutunud, minu just on ta täitsa tore. Et sellised arvamused on ta siis 80 eurot 79 no see on nagu, no selles mõttes, et jätkuvalt Soulsi seeri on pigem selline veitsi nissikas. Kui sa oled fänn, siis sa oled niikuinii fänn edasi. Ja... No, aga ma arvan, osas, et... Kui sa mõtled, palju sa sellest mängust saad tegelikult, siis sa ei tunda üldse palju. Jah. No ma mõtlen, kui sa oled see, kelle siht rühmas. Kes ei saa hakkama selle esimese alaga ja sa mõtled, fuck it, nagu no. Maksin 80 eurot selle eest, et näha, kui ilus on. Jah, fuck, see on tõesti ilus, aga no ma ei jää ju seda mängima. Ma ei saa edasi kuskile. No mina ei saa suhtuksin niimoodi. Aga ma ei tea. Samas ma mõtlen seda, et kunagi, kui ma Dark Souls ühe ossin, siis ma algul ka nagu hullult virisesin, et Aani raske nagu, et kuradi raha maha visatud ja mis iganes. No see oli siis, kui ma PC peale kunagi ossin, aga siis kui ma PS3 sain ja sinna peale ossin, siis ma nagu, no sinna ma ossin ta juba kasutatuna, aga ikkagi nagu selles suhtes ma sain päris kaua seda mänguaega seal. Ma ikka pusisin seal üks edasi, et nagu tekis see hasart, et ma tahan edasi saada ja see, no, nii kaua mässasin, et vist lõpuks kokku äkki ma mängisin seda mingi, no ikka päris mingi 30-40 tundi. See on päris korralik, jah. Ma ei tea, kas mitte, et ma mängu lõpuni jõudsin selle ajaga. Aga... Ma pole ka kunagi ühegi Souls-like lõppu jõudnud. Aga ma jõudsin, ma olin nagu piisavalt kaugel, et ma olin ise endaga rahul ja siis ma jõudsin selle mängu sinna paika. Ma arvan, et ma olen mingi Dark Souls 2 ja 3 mänginud hästi palju. Need on ka mingi sellised poole peale. Platformi ma ei ole nii palju mänginud. Ma olen nagu piisavalt, aga ma ei ütleks, et ma mingi poole peale on võibolla mingi kolmandik. Aga nagu Dark Souls 2 ja 3, need olid nagu juba sellise poole peal. Lihtsalt kahte ma olen vist mänginud täpselt nii palju, et selle esimese tutorial maailma tegin läbi ja siis pain kinni, siis see tundus nii siit. Tutorial, okei, ta on vist kõige nõrgem neist, jah. Jah. Aga ma ei tea, mul Soulsi seeri just klikkis kahega ära. Nii et sellepärast ma veetsin seal ka hästi palju aega. Ja vaatasin mingid erinevaid playthroughsid mingid erinevatelt tüüpidelt ja siis nagu ma olen kogu selle mängu ära näinud mitu korda isegi.
Mulle kahel vist see setup väga ei meeldinud. See nagu üleüldine see nagu kaart seal. Ta oli veits tuhme. Ta oli siuke masendav. Plus neil oli disaini selline, või noh, mitte nagu seal, just nagu need tasemete disainis oli see mingi impossible space probleem. Ehk siis sa olid kuskil... noh, kui sa olid mingi kuskil siukses avatud platsi peal, siis seal läks mingi lift ülesse ja siis kui sa ülesse jõudsid, siis sa olid kuskil laavaga ümritsetud lossis, mis nagu üldse ei mingi sensi tegelikult. Aga jah, Demon's Souls ma kahtlen, et ma selle kunagi läbi teen, aga ma üritan vähemalt natuke ningi kaugemale jõuda, kui ma praegu olen. Aga oli see siis nagu Sony poolt hea otsus, et see mäng võiks olla... ainus PlayStation 5 eksklusiiv. No. No, no, jah. Yeah. No, ma saan aru, et ta vist on ikkagi nagu PS3 peal ju müüs päris edukalt. No, aga ta halvasti ei müünud, jah. Ma saan et, ilmselt tal see nii-öelda fännibaas on ikka päris suur. Et, no, panustad selle peale, et selle läheb ikka hästi. Et nad nii-öelda mängivad ennast kätti kõigepealt, yeah. siis... Sul on Soulsi seere fännid, kes vaatavad, et jah, obviously ma ostan selle, siis sul on need Day One inimesed, kes vaatavad, et okei, siin ei ole väga palju mänge, ma ostan selle. Ma tahan näha, kui ilus see konsool on. Aga Bluepoint on nagu väga head tööd teinud jälle, nad ikka oskavad. Ja ei, siin midagi on räägitud ka Bluepointi ära ostmiseks, aga kas see on meil uudist jälle ka? Me ei ole pandud. Ei ole, keegi midagi, Sony vist on rääkinud ja kes on rääkinud, et Bluepoint ära osta. Bluepoint nagu nii teeb ju Sony mänge enamasti. No jah, aga nad ei ole vist ametlikud nagu nende all, vaid lepingulised siis. Nagu Insomniak enne kui nad ära ostati. Alanah Pierce läks ka ju Sonysse. Ta on nüüd Santa Monica studio siis üks senaristidest. Ei tea, kas Ragnaröki peal või mingi uue mängu. Eks näis. Paralleelselt Demon's Soulsiga mängisin Sackboy ja Big Adventureit. See kõlab nagu nii naljak. Ei, no see oli selles mõttes, et ma mängisin natukene Demon's Soulsi. On ju. Esimesed korrad ma ikka surin seal natukene. Ja siis mõtlesin, et okei, see on nagu veitsuke masendav juba. Ma panen selle mängu kinni, lähen mängin midagi lihtsalt ja kerget ja siis Sackboy ja Big Adventure platformikas on hästi mõnus. Enne kui sa Sackboyst räägid, et kuidas Dark Soulsis või Demon's Soulsis see haptiline tagasiside oli? Seal ma seda nii väga tähele vist ei ole pannud. Okay. Et ta on nagu, ta on seal hea, aga ta ei ole nagu niivõrd esile tükki või nagu nii seal nii-öelda. Okay. Aga see, et nagu mingi, kui sa pihta saad, kas see vibraatsioon on siis ka kuidagi teisem või... Et ma jään sulle vastuse võlgu. Et ta ei ole nagu võibolla niivõrd muljet avaldav, kui ta on noh, kindlasti Astros Playroomis või Miles Moraleses. Aga võibolla, ja Call of Duty on ka ta päris hea. Aga eks ma siis pean lihtsalt keskenduma järgmine kord selle rohkem natukene. No seal on jah see, et sul kaob see mingil määral fookus puldilt ära, et sul on see, et sa üritad elus. Ja et keskendud nagu muudele asjadele, et see, et võt tõmbab sealt puldi juurest ära. Ma eile kasutasin neid klappe, 3D, mis ta on 3D Pulse või mis... 3D Pulse, jah. Jah, mis ka siis PlayStation 5 on mõeldud. Ja siis... ehmatasin küll paar korda, kui need kuredi draakonid seal ringi lendasid ja tuld purskasid ja siis samuti läks tähelepanu mujale. Ma siiralt loodan, et need uued klapid on nagu ehituslikus kvaliteedist on nad nagu siis paremad kui PS4-al oli see Gold headset. Ma ei tea, millisest nüüd olid, aga tundub mugav igades. Mugavad olid ka PS4 peal. Aga lihtsalt see ehituskvaliteet oli siuke nagu ta oli. No eks näis. Peale esimest õhtud pole nad ära lagunenud. Ei no, anna pool aastat umbes. Pool aastat, tavai. Kus mängisid Demon's Soulsi? Jah, mängisin. Kas konsool läks teiste mängudega võrreldes kuumemaks või tegi rohkem häält? Ma ei käinud katsumas, aga so far ei ole küll täheldanud. Ühesõnaga panni ei olnud tulel siis. Panni ei olnud tulel, jah. Okay. Võibolla me peaks minema jääma mingi intensiivse bossikakluse ajal, lihtsalt paned käe külge. Või siis, kui draakon tuld purskad.
Ma Xboxiga olen küll kogu aeg. Kurat, see on kuum. Aga ainult siis. Xboxiga ma olen küll kõik mängud, mis ma olen käima pannud, lähed paad käe kohe peale. Ühe käega mängid, teine see on. Ei, reaalselt ma nagu mingi kuulad, et kuulad, siis on mingi vahepeal mõte, et fuck nii vaik. Sa pead tegema ultimate usaldustesti, et paned Xboxi põranda peale ja hakkad mängima ja siis kükitad alasti selle kohale. Okay. Ja siis baby on samal ajal siis. Tulles tagasi Sackboy ja Big Adventure juurde, siis sõike tore armas platformikas, kus sa ei pea enam keskenduma nende mis iganes elemente kogumisele, mis Little Big Planetis olid, sellepärast, et seal kasutasid neid mingite levelite ehitamiseks ja, ja seal olid noh, rohkem nagu selline üksikas oli mingi demo versioon kõigele sellele, mis selle ehitamise osaga kaasnes. Siin on ta lihtsalt selline tore nunnu, safe platformikas, Sackboy käib mööda maailma ringi ja päästab mingid asju ja otsib vaenlaseid. Mis ja, asju? Ma ei tea, mingid junne. Sõnaga, ta on siuke Yoshi's Crafted World. Ta on suhtsalt Yoshi's Crafted World ja see on täpselt samamoodi mingi kredima paperist ja lõngast ja muudest asjadest kokku tehtud maailm. Ja sa mõtled, et see visuaalne stiil ei ole üldse kulunud. Aga samast on siuke nunnu ja ei saa nagu pahaks panna. Eile õhtul mängisin ühte levelit, see oli muusika level. Siiamaani oli olnud nagu täiesti selline standard asi. Ja siis ühel hetkel nagu läksin sinna levelisse, bam! Kuridi Uptown Funk Bruno Mars hakkas laulma. Mõtlesin, mida fucki? Mis toimub? Kuhu ma sattunud olen? Ja ma saan aru, et neid levelid tuleb vist veelgi, aga see oli päris suuke huvitav vahendus. Kas seda kõik Uptown Funki levelid siis? Ei. Tavaliselt erinevate poplugudega. Ma eeldan, et on, jah. Aga see on mingi brutal death metal võiks pereda loobuda, et see oleks umbes, ma oleks väga meelitatud, aga ma oleks väga üllatunud. See oli naljakas lihtsalt, et sul on nagu põhimõtteliselt see level üles ehitus või nagu see visuaalne stiil on, kõik on täpselt sama suugun nagu ikka, aga siis lihtsalt ühel hetkel lihtsalt PUM! Bruno Mars. Tantsi, poiss, tantsi. Taas Bruno Mars is gay. Te ei tea seda meemi? Ei. Taas Bruno Mars is gay. See on The Rumor Come Out. See oli mingi, see oli kuskil panen saates mainitud. Ja ma otsin selle üle, ma olen selle saates mainitud alla Discordis. See on meemi tegelikult pole. Ei, see oli kuskil meemi välja mõtlema. Ei, see oli kuskil lihtsalt artikkel. Aga päris elus on ka, kui sa teed nagu halva nalja näiteks ja vaata, keegi reageeri sellele, ütled, et see on meemi põhjal. Pärast läheb koju juhtu, et meemi valmis, hakkad seda vairalit levitama, et näe, ongi meemi. Mitte, et see on aljaks halb on lihtsalt, ma ei saan sellest aru, kuna meil on meemiku kursis. Bruno Mars is gay is the most discussed in the media in the few years ago. Even it has happened in 2012, but some of the public still curious about what is exactly happening and to be the reason there is a rumor comes out about his gay. Okei. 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 Cool, cool. Jaa, Sackboy. Sackboy, jah. Selle kohta nagu ei oska mitte midagi küsida, sest mis kunagi PSP peal mängisin seda Little Big Planetit, see oli siuke okei. Aga nad pigem ongi ta siuke lastele suunitletud, et samas kui sa mõtled, siis Sonyl nagu nii palju võibolla siukest vähe lastesõbralikumat manti on ikkagi vähem kui näiteks Nintendo. Jah. Ja seda on niguni. Tegelikult jah, neil on tõesti vähe siukest asju. Et pigem on see nagu selles vaates on tore, et nagu ka väiksematel mängurid kõigile midagi, iga tahes 10-aastased jutrega mingi taastavas kahte mängima ikka Allan mainis lastesõbralikust ja siis oota Frozy küsis, kas ma olen Bugs Snacksi mänginud Bugs Snacks it's a game see ei ole kohe absoluutselt mitte mingil moel uue generatsiooni mäng seda saaks mängida ka PC-il, üleeelmisel generatsioonil kartuli peal, jah PC peal ka väljas käid mingi, so far käid mingi lõksuga ringi ja püüad kõndivad toitu ta on nagu offline single player jah, that's it ja kes see Bugsnaxi ise on? Need ongi need Bugsnaxid on need putukad, kes on toit
Ahah. Sest nagu snack. Yeah. See oli juba nagu trailerist aru saada, et selle järgi see nimi. Nagu. Ja, ma ei vaadanud trailerit. Ja siis mingi esimese asja oli see, kus me püüdsin mingid maasikaid ja mingid roomavad porgandit. Ja siis üks... Oli ta paljas ka. Ja siis... Oh, nice, good reference. Ja siis üks tüüp sõine tere ja siis ta käsi muutus maasikaks ja jalg muutus porgandiks. Okei. Ja ma ei tea, nagu, that's a thing. See on asi, mis juhtub selles maailmas. Ühe sõnaga, kujutan ette, et sa olid siiralt vaimustuses. Ja ma lihtsalt, et okei, it's a game. See ei ole halb, I guess. Aga ei ostaks. Aga ei ostaks, jah. No õnneks see on Play Plusis, nii et... Aga lapsed võivad mängida. Lapsed võivad mängida, jah. See ei tohiks nagu väga keeruline ka olla. Kuidas see haptic feedback oli, ma ei oska vastata sulle. Jälle, ei ole mingit mälu kuvandit sellest. Meelde ei ole telamust. Kui sa mingit putukat püüad, siis tuleb. Jah. Mm-hmm. Aga jah, Bugs Snacks. It's a game. It's a game. Aga on ta nii lahe mängid nagu... Ei. Ei ole. Ei. isegi ei jõua ühele võrdust. Ei. Mm-hmm. Nali naljaks ei ole süsteemi müüa. Kohe kindlasti mitte. Mm-hmm. Oota, mis ta tuli Steam'i? Ei, Epic Games'is. Aa, ja Godfall okay. on ka Epic Games'is. Jah, see on ka mäng, mille vastu on igasugune huvi. Ma vaatasin gameplayt lihtsalt. Warframe on olemas. See on sõike kuredi... Mis on tasuta? Jah, ja küll see jõuab PS5 peale ka varsti. Jah, sa peksad seal lihtsalt ju mõõgaga vastaseid. Jah. Paned mingid rüüsid endale peale. On kõik. Mm-hmm. No mingi lugu on ka. No igas asjas on mingi lugu, aga... Mm-hmm. Ja Bugs Nexus on ka mingi lugu. Eks igas mängus ole mingi lugu? Bugs Nexus lugu siis? Peale selle, et sa püüad... see ongi see põhimõtteliselt lugu. Okei. Okay. Hea kokku. Ma ei tea, me ei ole piisavalt arenud. See algus oli päris naljakas, mitte nagu sielda... Mitte, et sellest oleks midagi, lihtsalt seal oli mingi sõike... see oli veider koht, kus näha LGBT esindust. See oli mingid kaks olendid tegid musi, nad olid tõenäoliselt naissoost. Mõlemal olid sellest naishääled. Ja siis mõtlesin, et okei. Okay. No, it's weird. Et maasikas ja vaarikas tead musi. Et see on Bugs Snacksis. Need on olendid, kes ei ole pärit meie loomadigis. Jah. Yeah. No samas... Siis on see ju väga okei. Okay. Ja ei, muidugi, lihtsalt mõtlesid nagu, et see on nagu esimene, ma näen Bugs Snacksis. Mm-hmm. Okay. Ja. Võibolla see ongi nagu... See on lihtsalt nagu, see kontekst on veider minu jaoks. Ja, mitte see... sellel asjal endal oleks midagi tõeda, viga. Sul ei meeldi sellised asjad minu videomängud. Mulle ei meeldi sellised asjad minu videomängud. Sest... Not in my Bugs Snacks. Saada Mardile see. Ja. See oli lihtsalt naljakas. Selle halb ega hea, see on lihtsalt naljakas. Oota, nice hääled, kas nad siis räägivad nagu inglise keeles oma? Jah. See on nagu nii-öelda, mitte putukad, need tüübid, kes põhjavad neid putukaid. Yeah. Need olendid seal, kes elavad. Farmer tundub seal, keda trailerist on näha, see tundub ikka siuke oma, et tegija vend seal. Jah. Fucking Bugs Snacks, noh. Steni reaktsioon on täpselt sama nagu ühe YouTuberil, kes tegi Instagrami story ka ja siis lihtsalt kiikus mingi seal minuta aega niimoodi. It's a game. It's a game, nagu mis sa ütled selle kohta? See on, it's cartoon. Jah. Ja Fortnite proovisin ka PS5 peal. Tegin ühe mängu. See oli PS5 versioon. See on spetsiifilt PS5 versioon. See peaks Xboxi ka panna. Pann nagu väga midagi tähele, mis oleks hingemata. See on Fortnite. See on Fortnite, jah. See on nagu Bugs Snacks, ainult et Fortnite. See on mäng. Kas üldse paned Fortnite'is tähele visuaalselt midagi, kui sa mängid näiteks mingi... Jaa, siis paned, kui sa mängid seda 640 korda 480 resolutsioonis. Okei, siis küll, jah. Tõmbad kõik lõu peale. Jaa, okei, siis küll. Aga muidu ei. No jah, kui mina mängin seda praegu näiteks oma 1070 Titan peal ja pärast mängin RTX 2080 Super peal, kus ma näen vahet või? Frame rate'is. No, okei. Selles suhtes, et... See üks praegu juba mingi 120 000 kaardis sekundis, siis seal ei ole midagi, mis nõuaks midagi. Jah. Oota, miks me Fortnite'is räägime praegu? Sa mängisid seda? Mängisin seda, jah, PlayStation 5 peal, jah. Võitsid ka? Ei. Tuss. Okei. Me ei mingi kolmandaks äkki või midagi sellest. No, see on... Sa ei jäänud, sa tulid kolmandaks. Pronks!
sa nägid vaeva ikka. Või see on see, nagu mina kunagi ühe võidu sain, et lihtsalt ronisin mäe otsa ja siis mingi vend vaatab kaugelt, jookseb ja seal üritab ringi ja just põgeneda. See nagu... siis see wins mind siuke. Yeah. Ja see põhimõtteliselt nagu Eesti sport, et meie sportlane jäi esi 27 sisse, tubli tulemus. No, siis sa jäid 27, yeah. mitte tulnud. Võitis 27. Koha. Yeah. Ja siis Assassin's Creed Valhallat mängisin One X-i peal natuke edasi, selle kohta midagi uut ei ole rääkida ja PlayStation 5 peal tegin platinumi peale Miles Moralese. Juba jah. Ma olen mingi 22 tundi vist on kokku, sinna alla kuulub siis esimene läbimäng normali peal, teine New Game Plus easy peal ja siis kolmas nii-öelda poole peale jooksmine easy peal, see oli video otstarbel. Mm-hmm. Okei, okay. Mul üks sõber tegi ka kõik läbi, kõik yeah. mis teha sai tegelikult yeah. mängus ära. What? Et siis on 60 eurot väärt... Jah, ta oli eelmine kord. Kas see ei ole mänginud? Ta oli eelmine kord. Ei ole küll. Ma olen mänginud eelmise korraga võrreldes mitte ühtegi rohkemat minutit. Okei. Okay. Kas eelmise korra okay. rääkisid üldse sellest? Rääksin ju. Ei rääkinud. Ei rääkinud. Ma isegi panin kirja siia. Jah, ma olen ka, et miks see kirjas on siin. Jah. Et ma ei tea, PS4 peal näeb tõsiselt hea välja. Noh, ütleme niimoodi, et siis kui sa oled Miles Morales seda PS5 nagu salvestust näinud, siis sa saad aru, et jah, see ray tracing nagu teeb selle keskkonna palju ilusamaks. Kaadisagedus erinev. Plus siis see, mis selle filmi nimi oli see? Into the Spider-Verse. Mida ma vaatsin nädalavahetusel uuesti? Ma vaatsin ka uuesti, mitte see nädalavahetus, aga enne, mis hakkasin mängima seda. Et see kostüüm näeb ka PS5 peal palju parem välja. Ja see on juhkult aga. Aga mul tekis selle, vaata, sa saad ju panna selle, et sul tekib see motion ka või see mingi seas veid südame pahaks. Ma nagu mingi korraks hetkeks oli, aga see tundub nagu siiski äge. Ja, aga ta on nagu lahe, et... Korrati siis ennast öeldakse, et kõik on äge. Ei tea, kui sa paned selle filmi Miles Moralese kostüümi, siis oleb jah, mõlemad need... Saad need mõlemad need... Või need peale panna. Jah, gadgetid või mis iganes need... Muidu on ta lihtsalt kostüüm. Filtrid. Aga see mul on... Ta muidugi see kostüüm sellise stop motion stiilis töötaks paremini, kui kogu maailm oleks selline. Muidu ta praegu paistab välja selle mõttes, et üle maailm ei töötaks. No kui seal mingi tänava levelil ei ole, siis majade vahel sobib väga hästi. Aga lihtsalt issen, kui ilus see mängi on. See on nagu isegi PS4 peal, ma ütlen, et nagu... see on nii kompu mängi. Lumi tänavatel, lumikatustel, ilus valgus, kõik see... lihtsalt vau, ja see kostüüm näeb vapustav välja ja tempo on jumala hea jälle. Ma tundsin ennast jälle täpselt raamat, kui ma mängisin seda eemist Spider-Mani. Et lihtsalt, ma kohe sain aru, et see on 60 eurot väärt, sest see on lihtsalt nii hea mäng. Mõtleks, et isegi kaklemine on seal palju parem. Palju on sujuvam on see, et seal ei ole nagu sellest frustreerivant momenti enam. Midagi mul enne ka frustreerivat ei olnud, pigem nüüd nagu see, et ma olen nii ära harjunud sellega, et see on nagu lihas mälus sisse jäänud, et kuidas võitlus käib. Nüüd ma nagu oskan seda kõike nii vina. Neli proo vastu peab sellele mängule. Et kas ta laseb ka seal need kredi köis juba tõmbab seal laajal ringi. Ei, seda ei ole. Aga on küll teeme, et kõigepealt hakkab teie kahin tekkima. Siis see kuuled nagu... See salvestus, mis ma meie chatis saatsin ka, see oli salvestatud telefoniga diivanilt. Ja PlayStation on kuskil 2,5 meetri kaugusel diivanist. PlayStation on naabri korteris. No põhimõtteliselt teha, et see nagu ventika suundas niimoodi. No üldiselt PlayStation 5 peal on umbes niimoodi, et sa ei üldse aru, kus konsol töötab või mitte. Aga jah, Morales ise on lahe, tegelesena, karakterina. Mulle ta isegi veits meeldib rohkem kui Peter. Rahvanna. Muidugi meeldib. Uus Peterin on mingi, kes see on? Mingi... Tom Hollandi. Aga nad olid isegi ju PS4 versiooni pand selle uue tüübit. Ma mõtlesin, et ainult PlayStation 5 peal. Ma ei teanud, et on panevad sinna ka selle. Aga patchisid selle ära või? PS4 Pro peal on ka see sama... Tom Hollandi... Ei, ta mõtled Miles Morales? Jah. No obviously, see on uus mäng. Ja ma miskipäeval see kuidagi oli pähe jäänud, et PlayStation 4 peal on see esialge nägu. That would be fucking stupid. No, igatahes, mis iganes. Aga ma olin... See on ju lisatöö. No jah, aga ma olin nii õnnelikud ära kadus. Tõstad asjad ümber. Kui sul on nagu sa teed ühe mängu, kus on ühe näoga, ja siis tõstad selle mängu teisele konsoolile. No selles suhtes. Jah, sa ei saa upgradeida seda. Aga ikkagi ta nägi nii võõristev ja võõras ja kole välja minu ajaks, siis
kui ma mõtlesin, kes see on? Ah, see on Peter Parker või? Mm. Ah, okei. Okay. Ma olin väga rahul, kui ta ära kadus ühel hetkel. Mina arvasin hetkega ära ja sain aru, et ta on rohkem Peter Parker kui see teine tüüp. Tegelikult üleüldises mõttes on küll. Eemine Peter Parker nägi välja nagu inimene, kes on olnud, mis ta oli 8 aastat juba Peter Parker, kes oli vanem inimene. Nüüd on see, et aah, kuidas koolis läks pojake? Me ei ütleks, et ta nii Holland. Et no, nüüd ta näeb välja nagu Tom, ma saan aru, mis nad teevad, ta näeb välja nagu Tom Holland. Aga mida häirib see, sest noh, lihtsalt riik hästi või teiselt inimesed. Uus nägu on parem. Ei ole, on. Vana nägu on parem. Ma vana nägu puhul oli juba niimoodi, et treba pane mask pähe mees. Vana nägu, ei, see on... Võibolla mulle meid juba vana nägu sellepärast paremini, et ta veits meenutus Tobey Maguire'it natukene. Erdi kui ta nutis, Tobey Maguire'i Peter Parker, kui ta nutab, oli umbes niimoodi. Esimeses kahes filmis oli see, et ta nägi nutes usutab välja, kolmandas oli see, et... Crimey ja River Bitch. Ei, see nägi kohe välja nüüd. Mm-hmm. Aga jah, see kiisumissioon oli tore. See mõtled, kus sa Spider-Mani pärast me lähed. Jah, see oli asja tore. Mm-hmm. Ja üldse linnatänavatel on lahe ringi käi ja... Kuidagi need sain või noh, kõrvalmissioonid nagu toimivad paremini. Just see, et vaata, sa saad seal telefonist nüüd valida selle. Mm-hmm. Aja see äppisüsteem ja su sõber teeb nagu äppi, mis näitab ära, kus asjad toimuvad. Jup. Mis muidugi tekitabki olukorra, kus see, et sa ei pea kaarte täis toppima enam seda, et siin on mingi punane kolmnurk, kus on nüüdmärk keskel. Sa võid lihtsalt valida nagu sealt. Ja muidugi soundtrack on ka päris hea, yeah. Nagu väga-väga hea. No tangi, miks me siin olema, tahaks koju minna mängida seda. Et... Mm-hmm. Võt, nii. Tahaks PS Vita. Tahaks PS Vita. Tahaks PS Vita. Ah, ma vahepeal kontrollin. kas tuleb PS Vita ikka? Ragnar, selle peal sa ei saa Miles Moralest mängida. Mm-hmm. Sa ei saa. Pane Google Playse, äkki ikka on. Vaadake bonus episoodi, et teada saada, mida Ragnar teeb. Vaata, mis ära paljasta. Kahe tunni, ma ei paljasta, viimase kahe tunni jooksul tõusnud mingi 100 võrra, aga keegi pole panuseid teinud. Jah, siis keegi... Tund 50 ja 18 sekundit on jäänud. Kõik ootavad. Viivase minuteelis panevad mingi 50 eurot otsas. Hakkad pahutama lihtsalt. Mul on vaba tonn. Jah. No praegu on kõik fine. Oi, pinn. Ühesõnaga videomängud. Rääkige videomängust. Miles Morales, jah, et mis siis veel, mis ma seda üldse teha jõudsin, oligi see, et lugu ma tegin mängida. Nüüd... Ah? Lugu mängida. Jah, aga ma haksin kohe need kõrvalisudega. Cool. Üks olid hologrammissioonid, mis olid väga ägedad. Mm-hmm. Ja alguses mul tundus, et see nagu väga liiga palju infot oli selle kohta, et ma võtsin selle menüüga lahti, et kus näitab kõik need movie'd ära, mis teha saad. Et mul huijab kõik meelde. Siis ma hakkasin neid hologrammissioone tegema, see on see, et tegelikult ta ei õpetab sulle kõik need asjad ära juba. Mm-hmm. Olugi, et movie lihtsalt on kõik olemas, sa ei pea need midagi pähe õppima, sest sulle õpetatakse naturaalsel viisil need asjad selle. Ma ei tea, minu mõelest on see suht ikkagi see, et klõbista neid kindlaid nuppe ja... Ja aga mingid asjad on väike meelde, et sa võid nulli, et siis jalga vahelt läbi minna, et siis lüüa õhku. Või see, kui ta õhku lööd, sa saad siis võrguga ta alla tõmmata ja kõik sellised väiksed asjad, et sa saad seina pealt... Nagu lahedad asju liigutused teha. See mulle meeldib Miles Morales, et sul on nagu see nagu tegelane on rohkem nagu küps just selles osas, et sa saad juba kõiki neid, no see, et sa saad tõmmata õhus selle tüübi alla, et tavalises Marvel Spider-Manis sa pidid nagu neid õppima. No jah, see oli osa progressioonist sinu et jaoks. Sa pidid teatud sorry mingis kohta juba või punkte koguma, et see lahti teha. Seda küll, jah. Kui siin on sama mõeld, et ei, sa pead, sa saad skilltriit täiendada see, aga see on kuidagi nagu loomulikum. Seda küll, jah. Ja ma proovisin ka erinevad kostüüme, aga mul on see, et ma võibolla jään nagu truud kostüümidele, mis on loo järgsed. Et need kostüümid, mida lugu dikteerib, ma ikka kasutan. Sest noh, Marvel Spider-Manis ma tegin niimoodi, et ma võtsin kohe uue kostüümi, mis ei läinud nagu loo kokku ja mäletan, et Sten ja Martin vist või kes see oli umbes niimoodi, et ei, mina mängisin ikka nende kostüümi, kui lugu andis. Mul oli see, et ei, see on must on päris lahedam. Aga nüüd ma olen nagu... Kuigi mul see teine kostüüm nagu ei meeldi, et see, mis ta sai kingitusena, see on välja nagu mingi... See... Mida siis Peter kingis talle vaata? See on must kostüüm. Ei, must... Ai, see oli see tressika. See oli hea veider. See näeb suht kore välja. Yeah. Et Peter kingib süks asja. Issand. Aga see no oli... see oli siuke... No, tal pole paremat lihtsalt praegu. Jah. Ta läks ju puhkusele. Peteri puhkusele minek oli väga lamp.
ma saan aru, miks ta läks, aga umbes see, et mingi, kui on puhku, sa tegele siin linnaga, siis mingi, okei. Okay, it's not that, that bad, nagu. Mm-hmm. No ei ole, aga ilmselt ühele kõik tuleb tagasi. Jah. Kas Peter saab surma? Ei. Ei saa surma saada, nad teevad järje. Spider-Man 2, kus on Venom sees. Jah. Sest Venom on nüüd ju Harry Osborni. Ja Venom ka veel. Jah. Ja, vastab tõele, kõik vastab tõele. Oh, ja. Nii, aga need olid mängud sel nädalal enne veel kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee, sealt leite, võite leida Leho mängis vanade tulistumisseeriate 2015. Aasta osasid artikli ja kohe-kohe jõuab sinna ka Toki Toki Looserite klubi uus episood. youtube.com/level1.ee, Andre mängis subliminali striimis, see on vaadatav, siuke mõistatus mäng. Ja meie Assassin's Creed Valhalla video on samuti üleval ja üks pisike klipp sellest, kui suur PlayStation 5 on võrreldes PlayStation 1-ga. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmavad, Hyrule Warriors Age of Calamity Switchi peal, Katamari Damacy Reroll PS4 ja Xbox One peal 20. novembril, World of Warcraft Shadowlands PC ning Football Manager 2021 PC peal 24. novembril ning 26. novembril ilmub selline asi PlayStation 5 peal nagu Spirit of the North Enhanced Edition. Ah jah, see on see mingi rebasega mäng jälle. Rebase mäng või? Tead, sul mõndasid neid sõnu. PlayStation 5. Ei tegelikult Hyrule Warriors, ma tean Katamari Damacy, ma tean, sest et rääkin sellest. WoW on loogiline. Football Manager, jah. Yeah. Aga Spirit of the North, ma ei tea, mis pole siigu kuulnud. Googleda pärast. Võiks olla nagu all knowing, et tean kõikides mängudest. Mm. No neid indie mänge on nii palju ka samas. On. See indie pasameri on päris suur. Wow. Ja siis Indie tuleb siuke kuld nagu Cloudpunk. Jah, tõesti. Või tuleb Cloudpunk ja siis mõtled, et kus sa oled olnud. Jah. Kogu selle aasta jooksul. Teile ikka meeles, et sellel aastal veel oli ju see, et Australia põles. Ja kolmas maailmasõda ja... Ja korona on nüüd aasta aega vana. Jah, palju õnne korona ja... Mm-hmm. Et, see oli ka, it's been a hell of a year. Jah, see aasta on väga kiiresti läinud. Mm-hmm. Ma hakkasin just teile mõtlema, et ma alles alustasin... Kiiret ja frustreerivalt. Ja, et ma alles alustasin uuel töökohal ja praegu on see, et aasta on läbi juba. Mm-hmm. Ma alustasin aasta alguses uue töökohal. Kuidas aasta juba läbi on? Jah. Ja nüüd sa oled juba 40. See oleks osanud arvata. Bam! Keskiga. Kohe võtan noore naise ja kalli auto. Sportauto. Ja maja, jah. Kalli naise ja noore auto. Joo, okei. Okei. Jah, okei. Noore auto eks siis väsket tehasest olnud. Alajärgis auto. Ford Focus. See pisike auto, vaata, millega lapsed sõidavad, see kredi akku peal. Jah, alajärgne Ford Focus. See on noore auto. Uudiste all on assorti erinevaid veidruseid. Ma ei teagi, kus alustada. Alustame 13. See 13 on nagu halb number ka. Jah, reede 13 oli vahepeal. Oli küll. Oli küll, ma käisin riikid vaatamas. Seal on ka reede 13 vihjed selle filmile. Aga mäng 13 läks omadega õnarusse, teatavasse õnarusse, kus päike ei paista. Et ma saan aru, et ma olen 13 esialgset versiooni mängid, siis kui kuna arvutipool välja tuli. No ta siit uue versiooni välja, ma isegi tean, et see tuli välja. Ja nad kaotsid ära... See lükata vahepeal edasi, aga siis nüüd tuli vaikselt. Ma tegid nagu mingis peakus pool stealth release'i sellele. Ja ma mõtlesin isegi, et pärast enne seda uudist, et ma võiks siit kosta, aga ma ei teanud, et nad kaotsid selle shell shading stiili mängus ära. Seda ei olegi. Ja siis esitasid vabandus, et meil on mäng jumala katki ja kõik on katki, et omadega täiesti õnaruses. Ja nad tõstas selle mängu eest saada päris palju raha ka. Jah. Ja siis nad vabandavad mängu eest, mis on tükka aega, noh, mitte tükka aega, natuke aega välja saanud. Ütled, sorry, korona oli. Jah. Aga kus ta enne oli ta siis? Aga miks ta seda veel edasi lükkanud? Jah. Jah. No arvestades, et see mäng vist on, vist vahepeal pidi juba eelmisel aastal äkki välja tulema. No ikka kõvasti enne praegust hetke. Ta on hinnatud mäng, ta on armastatud mäng, ta on palju inimesi. Ta oli mingi novelli põhjale või... Koomiksite. Või koomiksite, jah. Pelga koomiksekile. Stiili ja nägemusega, spioonikas ja kõik see. Ei, ma ütlen, et ta vanasti siis, kui ta PC peal tuli välja, siis ta oli väga tuus mäng, aga praegult, kui see isegi screenshot vaatad, see nagu absoluutselt see mängi kutsu ostma. Et see on nagu... Ja see on nagu ärkesid pärast ülimat kriitikat, et meil on mäng tegelikult kõik, me unustasime mainida vahepeal.
Ma ütleks, et need screenshotid nii halvad on, et tunduvad paremad, kui võiks olla. Et see on nagu mingi teatud stiil on, aga see 40 eurot see väärt kindlasti mitte. Mm-hmm. Et kahju, aga no, vähemalt neil on ka kahju tuleb välja. Mis on nagu positiivne. Aga mitte nii kahju. Et edasi lükata ja valmis teha. Sorry, but not sorry. Jah, praegu on klassik nii-öelda 13 classic version. Mm-hmm. See originaal Steamis 6 eurtsi. Ma arvan, et see on parem deal. See on hea. Vahepeal oli ta mingi 2.40, ma ostsin ära ta siis. Ja palju sa mänginud oled? Mitte kordagi, no, aga asi on põhimõttes. Sa asid koogis või? Steamis, okei. Okay. Ma tean seda, mul vist on siia maani veel nii-öelda originaalplaatid alles. Ma mäletan, et mu sõbral oli ka see originaalplaat. 4 CD-d oli see. 4 või? Mm-hmm. Jeesus. 1, mis ta oli? 5 giga oli see mäng suur. 4 CD-d või? Jah, plaat oli ju... Oota, mitte DVD, CD. CD, jah. Vist oli 4 või 3. Mis see CD oli? 700 megabaiti või? Jah. Keskelt läbi. Mm-hmm. Mõtle mitmele VHS-ile see mauks. Mis on juba. Ja ma mõtlesin selle Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay, seal oli ka 5 plaati. Mm-hmm. Ma tegelikult vist CD-d siis. Ei, need võivad ka DVD. Ei, Riddick võis veel CD-d peale. 5 DVD-d tundub palju. Ei, CD-d siis oli kindlasti. DVD-d võis olla ju kuni mingi... GTA 5 oli sul 7 DVD peale. No, jah, see on nagu loogilisem, jah. Päris reitsi. Oli jah, see installimine, kus sa installid, siis tuleb teada ja pane järgmul plaat siis. Mm-hmm. Ma mäletan seda, kui PC peal tuli see GTA 5 välja, mul kolleeg ostis selle, nüüd tõttas tööle tagasi, no, tal oli nagu enda isiklik arvuti, oli ka tööl kogu aeg, hakkas installima seda, siis teeb pakki lahti, vaata, nii palju DVD-s, mingi terve tööpäeva lihtsalt vahetas plaat kogu aeg. No see võtab tal no, natuke aega, ma tõmbasin seda mingi vana internetiga, no 3-4 ööd põhimõtteliselt. Hea, kui patch tuli ka veel sinna pärast. No jah, siis on, ma hakkan täna mängima, ta laadis alla kõik. Helge. Ei, siis on mingi 20 giga patch. Mm-hmm. Või maybe next week. Jah. Okei. Nad teevad, üritavad seda paremaks teha, 13 on see mäng siis, millest me jätkult nüüd uuesti mm-hmm. edasi räägime. Üritavad tulevikus paremaks teha, siis mingid tasuta lisad jõuvad ka sinna, mingid uued kaardid ja või levelid ja relvad ja skinnid ja värgid. No selge, so, that's siis something. Ootama. That's something, I guess. Saame rääkida ka sellest, et Xboxi start on vähemalt olnud üpriski edukas. Eks siis... Hetkel on, jah. Hetkeseisuga. Eks siis selle... Eks siis... Selle start on... See on sinu oma ikka. Ragnar mingi spetsiifiliselt tõstab selle kuskile mingi asja taha peitu. Mm-hmm. Eks siis selle, selle startu... Eks siis just kaadrist välja. Kaadrist välja põhimõtteliselt. Ah, teie kaadrist. audiokuulejatele siis Ragnar hoiab käes Xbox Series X. Xboxi ASMR. See näeb pigem välja... Alla vaatab süksed näeb, et palu pole maha. See näeb pigem süksed... Nagu Ragnar masseeriks enda neljakandilist suurt peenist. Aga jah, ta näge. See mõttes siin on kaks HDMI-d ja rohkem auke. Vähem auke. Ei, no peal on. Peal, jah. Kuidas sulle meeldib? Jah, mitu auku sulle meeldib? Vähe. Et jah, ta on suur must kast, kus on ainuke roheline värv vist. Peal. Ongi peal, jah. Kret. Et no, tegelikult see rohelise värvi teema on päris äge, et isegi natukene tõused ja sa näe, kuidas sulle kohe paistab silma. Ragnar reaalselt teeb ASMR ja see on kõrdi mängi pautega. Nüüd ma olen lähedal, nüüd ma olen... Ma olen lähedal ja ma lähen ja tule lähemale. Noi. Ja nüüd pealt vaatles. Ja nüüd sõidame autoga mööda. Üks feikid ja mingi lärmi ja vaatad. Ei, see on jumal, Xbox kukkus maha. Mm-hmm. Ühesõnaga uudis seisneb selles, et Xbox One X ja S müüdi esimese ööpäevaga umbes 1,2-1,4 miljonit ja sellega ollakse kõige edukam algus Xboxi konsooli jaoks. Eelmine Xbox One suutis pisut üle 1 miljoni. Mm-hmm. Aga tasub arvesse võtta, et sel korral oli rohkem turgu, rohkemates riikides mindi laivi. Ja kaks konsooli. Mm-hmm. Kas sinna olid sisse arvestatud ka eeldelimused? No, seda ma ei tea.
aga meeldan, et on. Inimes, kes ossid samal päeval, kui ta tuli, seal pigem ma arvan, et see ikkagi oli eeltellimuse. Tõenäoliselt. Sest noh, see on niisama, seda ei saa minna praegu ostma. Pigem see ongi eeltellimuste, siis enam jah, 80% eeltellimused. Aga see teeb ikki sama välja selle koha peal, see avapäeval saad nüüd kätte nii minna. Ei väga uhke, selles mõttes. It's a big number. No ütleme niimoodi, et arvestades kui nagu... Noh, ma ei saaks öelda, et Xbox nagu... nii-öelda perfektne konsool on, aga ja noh, eksklusiivsusega ta ka nagu ei nagu ei müü sind või ei müü maha, et siis ongi siuke, et täitsa nagu tore, et nad isegi nii palju suutsid müüa seda. Et ma ausalt öelda eeldasin, pigem ostetakse vähem seda. Eks siin muidugi mingis oli ka see, et noh, tegelikult need mängud mis sama aegselt enne juba välja tulid. Yeah. Et sa ostad selle endale, ostad kohe sinna, ma ei tea, Legioni või Valhalla, tegelikult sul on mida mängida, kui sa oled Xboxil mängija nii. Ei, no, põhimõtteliselt praegusel hetkel Series X-i ost või S-i ost võibolla nii väga ennast ei õigusta nii-öelda upgrade'ina. Veel. Jah, veel. Aga Series X-i ost nagu ongi põhimõtteliselt, kui sa ostad endale uue graafikakaardi. Et ta ideeliselt võrdub sellega, et sa saad lihtsalt nagu praegused mänge, mis One'i peal on, saad paremini mängida. No Day One'i puhul minu mõelest ju ongi loogiline, et osavad mingid sellised hardcore fännid, kellel on juba baas olemas, mängude baas eelmise generatsioonil. No selles suhtes jah, nagu esimesel päeval veits siuke mõrutunne võibolla oli, et ei ole siukest uhket Spider-Mani või Dark Souls või tähendab, sorry, Demon's Souls ei ole nagu masinasse toppida, aga... Oota, kas sul üldse oli midagi toppida masinasse, nagu plaadikul? Valhalla. Oi! Plaadikul, vabandust. Ma täpsutasin. Valhalla oli, jah. Okei. Et ja nüüd salvestamise päeval ma sain ka Jakusa 7 kätte. Et noh, midagi on, ütleme niimoodi. Plus digitaalselt olid ka mõned mängud. Oota, Call of Duty oli ka digitaalselt? Jah. Okei. Ja siis Falconeer ja see Bright Memories. Bright Memories on see Hiina arendaja. See on nüüd väljas ametlikult. Ta on ametlikult väljas nii-öelda siis... Täismänguna? Ei, ta on nii, avatud... ta on nagu siuke demo või beta või ma ei tea. Siis on mida. See sama demo, mis tuli kunagi, mida ma olen ka ostnud ja mänginud. No see on PC peal siis ilmselt ikka. Yeah. Ja sinna tuleb see Bright Memory Infinite, on siis full mäng, mis tuleb vist. Vist, jah. Kunagi järgmisel aastal. Jah, et ütleme niimoodi, et selle mängu puhul, jah, sa saad öelda, et seal on juba nagu neid next gen elemente. Mm. Et ta kohati näeb väga hea välja, kohati sa saad nagu aru, et ilmselt on hetkel nii-öelda mingid asendusassetid pandud sinna. Et seal oligi see, et no, sa alustad kuskil mingis... laboris, kui sa hakkad seal kõmmutama, see näeb nagu perfektselt, nagu super ilus näeb välja, kõik raid racing asjad on särgid värgid olemas, aga nii kui sa nagu sealt välja jõuad loodusesse, siis nagu hakkad vaatama, et okei, need puudi näe siuksed ilused välja ja kivid on siuksed, et kuskilt ma ei tea, Resident Evil ühest välja lõigatud. No, eks seda mängu ka pikalt nagu reklamitud sellega, et üks mees tegi seda. No, ta teeb ilmselt seda siia maani. Jah, et siis nagu on aru saada, et saab nagu andestada need vead, mitte vead, aga võibolla, et ta ei ole nii... No puudu jäägid hetkel siis. Yeah. Probleemid. Põikma nagu uhku saavutas, et tüüp hakkas sise mängu tegema. Hämbris ostamist. Xbox nagu roomab seda niimoodi. No selles suhtes, et ta... Perese kukkumised. Jah, et tal vist pigem ongi nagu see... No tal on potentsiaali hästi palju, aga mis sealt nagu edasi tuleb, eks siis nagu aeg näitab, et hetkel ma seda... 8 eurot, mis ma selle mängu eest välja käisin, ma ei kahetse. No, kui see on 8 eurot, siis seda on nagu raske ükskõik, mis mängu. Ma sain aru, et eriti veel siis, et kui ma saan pärast ju täis mängu. Full mängu saad sama inna eest. Et siis nagu eriti, et... Aga räägi, kas sa Xboxile leidsid, Xbox Series X-ile leidsid, et kohe nagu koha, kuhu see panna? Või sa eelnevalt juba välja otsinud selle nurga talle? Või sa pidid leidma nüüd selle koha, et kuhu? Mul oli ta nagu selles suhtes välja mõeldud, et kuhu ma panen ta lihtsalt. Nagu siis kui ma netist vaatsin neid mõõte, siis ma nagu joonlauaga mõõtsin, et nagu peaks mahtuma, aga ma olin unustanud ühe fakti, et ma ei vahepeal endale teise teleri ostnud, mis oli suurem. Ehk siis ühe sõnaga ma pidin telerit nihutama sellest originaal asukohast siis veits kõrvale, et see ära mahtus. Ja nüüd on terve
korter on nagu lihtsalt off-centered. Ei, seda annaks mitte. Lihtsalt iga korda lihtsalt. Yeah. Fuck, ma ei saa mängida. Et, aga põhimõtteliselt see on küll, et PS5 enam kuskile kõrvale väga ei mahu. Et see tekitab veits muret. Peid jah, mingi kappi või mingi uue riiuli muretsema, et saab sinna peale ei, vahe. Ütleme nii. Uue teleka, väiksema, kaks korda väiksema. Ei, kaks korda väiksema. Kui sõjaks eraldi mingi tumba, vastma lihtsalt. Jah, no ütleme niimoodi, et tegelikult võib olla mahub mul see PS5, kui ma panen vaata nagu pikal ja siis sinna, mis teleri kappidel on see keskkoht, kus sa saad nii-öelda, mis on mõeldud Blu-ray mängijale tavaliselt. Ja tal vist hakkab just mängima need unid, mis lähevad taevad. Jah, et see, pigem see nagu hakkab mängima. Kaaned? Jah. No pigem see tagumine ots, see on võits. Jah. Okei, okay. Et see on suure ahtriga. Jah. Piges. Sten võib enda PS5-te korra laenata, ma proovin, kas mahub kappi ära. Selle jaoks on PS5-te vahe, et proovid, kas mahub teleri kappi ära. Maksad mingi 600 eurot selle pärast, et saaks sisse toppi. Aga... Sten, nagu kas su üles? Kas su suure? Tegi seda meelega, et sa sinna. Jeesus Kristus. Aga ei, selles suhtes, et see jutt, et midagi mängida ei ole, see on nagu bullshit, et mängida on sitaks. Lihtsalt jah, seda sa nii-öelda uut nagu uue geni, seda nii-öelda fiili sa veel ei saa nagu visuaalselt, aga noh, frame rateid on paljudel One mängudel paremad. Jah, no eks ilmselt oleks olnud see Halo Infinite. Jah. Ja, aga samas Halo ei ole ju ka ikkagi nagu kõigile siuke mäng, mis nagu müüks konsooli maha. No see on rohkem ikka kui Demon's Souls näiteks, yeah, see on ikka tulistamismäng. Ja. Aga kui ta oleks nüüd... See on lihtne kontseptsioon, sa lähed, tulistad easy to grasp, sa ei pea, sa saad easy peale panna lihtsalt paugutud läbi, sealt sa ei pea kuredi materdama. Ja kui ta näeks välja nagu maailma parim asi pärast, ma ei tea... Kui see visuaalne stiil oleks olnud juba seal traileris nagu Demon's Soulsis praegu, siis kõik oleks nagu lihtsalt jah, andke mulle kaks palun. Must on veel ühe Xboxi raisk, et saaks kõrvuti panna need. Et ideest tegelikult ma tahaks väga loota, et need Obsidiani mängud tulevad mingi hetk välja ja siis võibolla selle, et pedestalt tuleks ka äkki midagi välja. Mis need Obsidiani mängud on? Obsidianil vist oli see Avowed oli üks ja mingi oli vist veel või oli see Grounded oligi see nende üks projekt ja teine oli Avowed või? Jah. Midagi sükkast oli? Mis see Avowed oli? Mingi, see on RPG moodi asi. RPG laadne toode. Ja, mis Skyrimi laadne toode. Yeah. Milline üllatas. Obsidian teeb RPG-d. Who would have thunk it? Ja noh, muidugi Stalker 2 tahaks näha ja Medium ja... Stalker on ka. Kõik need mängud, mis täna ei ilmu nii või. Ja, nii palju... Ja võibolla järgmisel aastal. Mis ma nägin, on see Scorn. Tundub siuke graafiliselt väga... Scorn. See HR Kiigeri... Kiigeri märg une nagu. Jah, täpselt tööde põhjal tehtud. No see on mingi 100 aastat töösanud juba. See kunagi 3 aastat, 4 aastat tagasi näidati juba seda mängu. Aga ta näeb siuke hästi fotorealistlik. Ta näeb väga välja. Kundi ja mingi liha tükke paned kokku, et tulistada selle. See oli vist teemas siis, kui Humble enda selle publishing osa välja kuulutas. Disco oli ka jõualgselt seal koos Scorniga. Jah, õpselt. Scorni laadne oli ju veel suus, mis see oli see Agony või? Mis osatus mingit totaalseks rämsuks. Ja algul tundus ülituus mäng ja siis kui päris mäng välja jõudis. Ei, ma mängisin seda mäng. Siis me kunagi ütlesime Norbsile, et Agony võitis leveli aastamängu tiitli ja siis te ei uskuma seda. Okei. Selline läks. On küll. Siima oli. Aga? Otsis. Esialgsed muljed on siuksed pigem positiivsed, eks mõned mõrudad hetked on ka olnud, kui selgus, et quick resume tööta. See on vist ainult teatud mängudel praegu, jah? Selles suhtes, et on 360 mängudel ja One mängudel hetkel ta toimib. Need, mis on optimeeritud, siis X ja S seeries konsoolidel, need ei toimi. Segite korra seda, oot, see on PlayStation VL ka sama? Ei ole. PlayStation VL on sul lihtsalt, sul on switcher, sa saad panna see mingi paar mängu, mille vahel sa saad nagu kiirelt vahetada, et sa ei peaks nagu selles avamenüüs kuskil lappama, on ju. Aga kui need on nagu suht kõrvuti selle avamenüüs, siis see on sealt nii või naal kiirem, aga ta paneb selle esimese mängu, paneb kinni ja sa avab teise. Okei. Okay. Eks aga... põhimõtteliselt see, mida One tegi juba
eelmise generatsiooniga, et sa võtsid yeah. lihtsalt enda sealt kiir ribast võtsid yeah, teise mängu ja sinna, siis yeah. pani vana mängu yeah. minna. Aga see, nagu kui... prusüüm, mis... see on see, et ta paneb sul nagu, noh, ütleme, et sa oled kuskile Dark Souls siis kuskile jõudnud juba, mm-hmm. aga sa ei taha, või noh, sa ei saa nagu seivida. Sul ei ole seda bonfire. Jah, sul ei ole bonfire. Sa ei taha mängu kinni panna. Jah, et siis sa paned ta nagu lihtsalt taustale ja võtad mingi teise mängu lahti ja siis ta ongi sul täpselt sel samas kohas. Aga ta ei sulge seda siis. Yeah. Ta ei sulge. Et või ma saan igal hetkel täpselt samas kohast alustada. Jah, sa jätkad... Ma ei pea mingid algustiitid värki vaatama. Sul tuleb lihtsalt ette see nagu Dark Souls, see põhipilt korraks, yeah. siis nurgas on quick resume ja siis sa jätkad kohe sealt samas. Kuidas on äge? Aga mitme mänguga seda korraga saab? Kuni 6 mängu vist on hetkel öeldud, et saab. Kuidas on päris äge tõesti? Et kui mingi checkpointi teema on. Mm. Et ma ütlengi, et see on nagu väga, no kas või mul selle Ghost Runneri puhul, et mis ma avastasin ongi see, et isegi kui ta nagu sul teeb selle quick save ära ja kui sa mängu kinni paned, siis hakkad ikkagi leveli algusest, et see quick resume selles suhtes oleks nagu hea, et ma panen mängu taustale yeah. ja siis ma jätkan mis iganes hetkel uuesti sealt. No jah, kui palju neid mänge ikka on, kus see save süsteem on selline nii-öelda arhailine. Jah. Yeah. Sest enamas mängud on sellised, et murdosa sekundi osa pead nagu saveb ära ja lähed mm-hmm. see, kus saad. No jah, aga siis ikkagi see kas või nii võidad, et sa algustiitrit ei pea enam. Jah, see on kõige... nagu see uue generatsiooni kiirus on, aga ikkagi ja. Nagu isegi see viskab üle lõpuks. No näiteks nagu Call of Duty puhul on see, et kui sa nagu päris mängu laed juba, see on... Ja siis nagu see levelite vaheline laadimine, see või kui surma saad, et see on nagu ülikiire, aga lihtsalt see, et sa vaatad algul neid Raveni ja mingi Activisioni bännereid, sellest mõtled nagu fuck, ma ei viitsi neid lohtida. Jah, ja sellest asja arvuti peal harrastada oleks väga nagu keeruline, sest ma ei tea, Assassin's Creed Valhalla, et ta on viskanud tabin alla lihtsalt et, ja siis pane mingi teise mängu samal ajal tööle, siis mu CPU lendab õhku selle peale. Ja. Ma olen kogemata kunagi panin need kaks mängu korraga mm-hmm. tööle. Ja siis ma vaatasin, kuidas task manageris asjad tõusid niimoodi. Mm. Selle mõttes see on ikka, see on tõenud next gen asi. Ikka väga aega tegelikult. Jah, et on nagu hästi, no kui ta töötab, siis ta on nagu väga aega asja, aga no kuna arvestades, et konsool on nüüd nädala aega väljas olnud, et siis no kasvuraskus ikka on päris palju veel. Ja see kasvuraskus praegu on lihtsalt selles siis seisneb, et no, on vähe mäng, kus sa saad seda no, hakenud. Jah, et ta ongi nagu lihtsalt see, et no kuule isegi mänge ei ole väga sellele optimeeritud veel, et see on mingi, mis seal oli vist, mingi paargent mängu äkki on hetkel üldse, mis on optimeeritud nii-öelda Series X-ile, et anname aega atra seada, ma usun, et aasta pärast on see väga, väga tuus konsool juba. Mm. No, mitte, et ta praegult ei oleks, aga lihtsalt siis ta on juba nagu, saad kõiki hüvesid nii-öelda nautida. Õnneks nagu me elame ajastul, kus ostad endale Xbox Series X-i ja sa ei pea ostma endale 60-70 eurost uusi mänge, sa võtad lihtsalt Game Passi. Yeah. Yeah. Või siis meie puhul terve perseda ja... Võtad kapist plaadi ja... ja vanu mänge, mis meil on kogunenud, aga mida ei ole jõudnud. Nullist nagu mängija naa, sa ei pea ostma plaate või siis sa kasutad vanu plaate yeah. või siis PlayStation 5 puhul on see PlayStation Collection, kus sa PlayStation Plus liiges saad collectioni mängima. Neid võis mängima. Yeah. Et selles mõttes sul... Ma rääkisin ka mingi Allanile üks hetk, et noh, et selles suhtes on Series X hea, et sa ei pea alustama või noh, sa ei pea mängimiseks ostma neid selliseid tüüpilise launch mänge nagu PSVL on vaatse Godfall ja võibolla noh, Sackboy ja Pax näeks nagu pisut seda laadset. Et need ei ole halvad otseselt, aga sa pigem ostad need sellepärast, et sul on nagu uus generatsioon, sa tahad näha, et milleks see suuteline on. Yeah. Et see on lihtsalt vanade mängu upgradeimise. Jah, et sa pead nagu lihtsalt ostma midagi, et mängida selle peal. No ütleme midagi. Niimoodi, et ma lihtsalt, noh, mingis mõttes ma Valhalla ossin selle pointiga, et noh, näha siis, kui palju nagu ta võimekam on või nagu, mm-hmm. kui hea ta välja näeb. Jah, ta näeb väga hea välja. Lihtsalt... Jesper Giidi soundtrack kõlab palju paremini. Seda mitte ei, no pilt on selles suhtes, on ikkagi näeb väga hea välja. No ja plus siis Yakuza, no okei, Yakuza võibolla... No Yakuza ei näita sul midagi selles suhtes, et ta on... Ei no, ta on lihtsalt... Ta pole selline mäng. Jah, ta ei ole selline mäng, et ta lihtsalt on siukse nii-öelda stiiliga. Olid juba mängiga? Ei, okay. Selles suhtes, et see plaat hetkel ootab alles pakki automaadis mind. Et... Aga kui nüüd, kui saade on välja, see teie vaatate ja kuulete seda, siis on plaat juba kätte saadud. Ja, see on väga veider paradoks. Jah, sest... Yeah. Ja. Ja ilmselt, noh, ma mingi hetk võibolla tahan ka Watch Dogsi võtta lihtsalt sellepärast, et kuna Watch Dogsis lihtsalt on see ray tracing
jah, on. Olemas, et ma lihtsalt tahan näha seda, et kui palju ta nagu seda mängu ilusamaks teeb. Et isegi korra mõtlesin, et võibolla paneks One X-i siis nagu kõrvale, et siis vaataks, et... See oleks päris hea tegelikult, jah, kordus moment. Aga Call of Duty on ka ju. Ausates ma ei jõudnud isegi tähele panna seda. Cold mis ma tähele panin oli see, et Black Opsis oli see juukse liikumine oli kuidagi nii kehvalt tehtud. Et nagu parukad oleks peas on siuke nagu väga veider oli. Sa ei ole näinud vist One X-i peal Assassin's Creed'i. Meie videos on ka näha, kuidas üks tüüp lihtsalt nagu liigub kogu aega maa juustega. No lipud on ka konsoolide peal ikka liigud väga veidra animatsiooniga. No jah. Ei no Cyberpunk 2077 võrdus videot lasti ka välja nüüd. Ma ei ole näinud seda, kuidas see oli. Sest tegelikult... Ta nägi mõlemal väga hea välja. Ma ütlen ausalt, et ma tegelikuses, miks ma praegu ta nagu Series X-i ossin, oli lihtsalt see, et ma tahaks Cyberpunki parema masina peal nagu nautida. Yeah. Et ma ei hakka selle pärast nüüd mingit 2000 eurost arvutit endale ostma, et... Et noh, ma ostan ka selle graafikardi võibolla selle pärast, et ma saaks nüüd see arvuti peal mängida. Mm-hmm. Aga võrdusvideo... Jah, teoris. Ma ei vitsi praegu vaadata. Igates. Võrdusvideo puhul, ma ei tea, ma süvenesin nii palju selles videosse endas, et ma ei pannud enam tähele, kas ma vaatan Xboxi videot või seda Xbox Series X-i videot. Ja... Aga võibolla see annab tunnistus sellele, et ma ei näinud väga suht vahet. Aga kas ta nägi hea? See lihtsalt... Ta nägi hea veel. See annab tunnistus sellele, kuivõrd sit järgmise Geni versioon on. Või nüüd praeguse Geni. Okei, kõik valgusefektid, suuliikumised, autoga sõitmine nägi tuus välja. Okei, tulistamine nägi välja, et imesäge tüüp mängib lihtsalt puldiga. Et sa näed, et liigutab kangi, siis kaamera liigub hästi jäigalt. Aga see oli umbes meiega mängitud kombes niimoodi, et see... Mul igal kui kõndis meile tänavat, kõndis mul jumal aeglas, mul oli see, et vajuta kurat shifti, või noh, seda nuppa, mis jookseb Xboxi puldi peal. Vajuta shifti! Ja, aga ta nägi väga hea välja. Mul on kõik nagu need mureloorid, mis olid, on veits kadunud, et ta väga, väga hea käe. Jätkates Xboxi teemal, siis taaskord räägitakse Bethesda mängudest Xbox või noh, Microsoft ostis ära Zenimax Media ju hiljuti 7,5 miljardit. Bethesda on üks nende stuudiotest ja siis on räägitud, et mis saab Bethesda mängudest tulevikus ja noh, teiste stuudiote mängudest, et kas neist saavad Xbox eksklusiivid või mitte. Kõik on olnud sellised nii ja naa seisukohal senimaani. Praegu kõige värskem arvamus pärineb Microsofti finantsjuhilt, kes ütles, et eksklusiive nad tegema ei hakka, aga tahaksid, et Bethesda ja teiste mängud ilmuksid siis kas esimesena Microsofti platformil ja alles siis jõuaksid muudele mängumasinatele või siis omaksid mingit boonust. Mis teeks neid eriliseks ihaldusväärsemaks just nimelt Xboxile ja arvutile. Selles suhtes, et kui Phil Spencer ütles, et ta arvab, et kui ainult nagu Microsofti platformil tuleks välja, et nad raha ei kaotaks, ma arvan, et ikka kaotaks küll. Et no, Sony konsoole lihtsalt arvan, nii palju müüdud. Et ei, no, see no, mõttes, et point ei olnud selles, et nad raha ei kaotaks. Point oli selles, et see tehing tasuks ära. No, jah. No selles suhtes mingil määral ikka, kui nad... No raha nad no, ilmselt kaotaksid, kui nad nagu, jätaksid selle teised platformid välja, aga jah, et see ei olnud see point. Et, jah, see tehing mingi... lihtsalt tasub ennast ära aeglasemalt. Jah. Et samas jälle see, et vaata no, nagu Avengers iga oli, et Spider-Man tuleb ainult ala PlayStationil, et siukest sita nagu ka osates näha ei tahaks, et ala mingi skin või mingi tegelane hakkab olema seal eksklusiivne. See on nagu isegi mingi kaart või selline asja, et ma ei kujuta isegi ette, mis see nagu hea nii-öelda siis eksklusiivne sisu oleks sellel ainult Microsofti platformil, et pigem siis ainult see, et jah, et võibolla nagu varem tuleb, võibolla paremini optimeeritud siis Xboxile või ma ei tea, no mu ei oleks üpsid tästi. Sony, siin on teile Elder Scroll 6, saata ainult 30 FPS. Xboxi jookseb väga hästi Sonyl, lihtsalt see asi see. Ei tea. PlayStationil Elder Scrolls 6 Ray Tracinguga, Xboxil Ray Tracing 2. Nüüd on skipi veel kohe kahe ära, korma juurde. Ray Tracing, kolm korda rohkem Ray Tracingut. Ei tea,
ega nad võivad ükskõik mida välja mõelda, et kas noh, kõige suurem tõenäosus on ikkagi mm-hmm. see, et varem tuleb välja lihtsalt. Phil Spencer'i skin. Jah, jah. Saad mingis morovindis olla Phil Spencer. Jaa, see oleks väga hea. Ei, see, vaata nagu viikingitel see ümmargune kilp on, saad Xboxi logoga kilmi. Jaa, jaa, aga ajas on true. Ja siis selle Minecrafti kirve. Jaa. Siuksed asjad tõenäoliselt. Ei tea. Selles suhtes nagu kohati, noh, kui nad selle eksklusiivsuse välja jätavad, siis nagu tekib küsimus, milleks? Miks te üldse nagu asjate siis selle või nagu... Ei no, või teha julmata ja siuks Epic Gamesi stiilis, et aasta aega on lihtsalt ainult ühel konsoolil. No jah, aga samas Epic Gamesi puhul ma ei tea, kas see on nagu ennast ära tasunud, ma ei usu. No, nad on kõvasti kõmus on enda ümber tänu sellele. No eks... Tähelepanu ja reklaami ja... Eks ikka natuke ära tasunud? Ma ei tea. See selliste ostude puhul on alati ka hea, et kui sa ostad, siis keegi teine ei saa osta. No jah, ei selles suhtes, et äriliselt ma saan aru, kui sa ostad selle stuudio ära ja paned kõigile platformidele, lased ikkagi välja, siis sa rahaliselt võidad, aga nagu enda nagu fännidele või sellele sa teoreetiliselt ei paku sellega mitte midagi. Mm-hmm. Ma arvan, et mingid eksklusiivsed skinid või asjad, mis iganes siin tuleks isegi, see ei ole müügi argument, et miks keegi peaks tahtma sul Xboxi peal siis mängida seda. Sest nad on Game Passis kohe day one. No jah, see võibolla see tõesti on see tegelikult argument, see küll, jah. Argument, et sa saad kohe day one siis mis iganes Doom 4 mängida või... Selle nimi on Doom 2016. Ei, ma võtan nagu siis Doom 4 2016. Kus keegi seda Doomi DLC-sid on mänginud? Ei ole jätkuvalt. Ei viitsi ka vist. Kui korra mõtsen, et... Skip nagu. Mul on sõike tunne, et skip. Ka, aga ma ei ole... Installisin ära ka, plusime tööle panna. Yeah. See oli see, et siis kui Doom Eternal välja tuli, siis esimene mõte oli fuck, ma ostan Deluxi, ma hakkan kindlasti siis. Siis kui mäng läbi oli, siis ma mõtlesin fuck, seda DLC-id ma küll ei viitsi mängida. Jah. Ma ei tea, praegu nii palju aega mõõdes juba, et... Ei, jätkuvalt ei. Need haavad on küll liiga värskedel. Kõige parem on see, et nagu Doom 2016 ma olen kuredi kõigil platformidel mänginud läbi ja ma mängin seda nagu siia maani aegalt, panen uuesti käima, mängin. Oota, mis teile Doom Eternal oli meedinud? Ei, ta oli tore, aga ta ei kutsu tagasi. Yeah. Nagu selles suhtes, et ta ei kutsu uuesti mängima. Ta oli natuke liiga tüütu. See oli küll väga tore. Ei, no mõtsingi, et on tore, aga... Aga argument lõhub ära esimese poole argumentist. Jah, I'm not racist, but... Täpselt. But I am. I am fucking racist. Aga ma üritan jäämise korraks mängida natuke seda. No selles suhtes, et mingi hetk võiks jah proovida siiski, et anda võimalus, et äkki on hea, aga praegu nagu kuidagi... Ei, ta pidi väga nagu loo poolest raske olema. Mida raske võid, noh? Story heavy. Kuule, praegult ma pean isegi ütlema, et fucking Valhalla on nagu mängilis. Ja on küll, esimeste tundide põhjal tõesti väga hea mängilis. Et ma saan nagu seda teha slow clappi Ubisoftile, et lõpuks. Ei üldse Ubisofti selle aasta mängudest, et Legionist ma ei ütlen mitte midagi ja ma sain täpselt seda, mida ma ootasin, mitte midagi. Valhallast ma ei ütlen ka mitte midagi ootasse põhjal. Väga meedia üllatus. Legioni PS5 patch tuli. Ah, lõpuks või? Jah, laad sinna alla, aga pole proovinud. Mis see parandas siis? No, ta Ray Tracing. Jah, teeb midagi ehk paremaks. Okay. We'll see. Lisab mängul isiku pära. Hei. Oma pära. Uusi ideid. Et võibolla Valhalla puhul lihtsalt ta annabki eelise seega, et ma olen nii vähe neid Assassin's Creed mänginud. Et mul ei ole nagu seda frustratsiooni veel. Miks sa oled nii vähe mänginud Assassin's Creed? Sest nad on kõik seimid. Ei ole. Kõige vähem Assassin's Creed ma... Olen mänginud just Unityt, ma pole kordagi mänginud. Mulle piisas Black Flagist, mis oli väga hea mäng. Ja. Mis Inglismaal oli? Syndicate ja mängisin tund aega vist ainult. Siis ma olen korra proovinud, kuna ma sain selle Odyssey mingi... Noh, Odyssey oli vaata ju see Ultimate Pack või mis iganes, see oli sooduk. No see kõige, mis tavaliselt on, see kõige vingem Odyssey pack. Sellega oli... Mega Hard Pack. Jah, sellega oli Ameerik. Ameerika. Assassin's Creed 3 oli kaasas. Assassin's Creed Ameerika. No põhimõtteliselt. See oli kaasas korras. Mitte segamine ajada Assassin's Creed väike Ameerikaga. Jah. Et see oli siuke... Crushy Boy. See on Liberation. Liberation. Et see oli siuke meh.
Ja need on tegelikult jah, peaks tagantjärgi mängima hakkama neid, mis on täiesti mängimata. Ja pettuma nendes. Mm. Aga Unity näeb tegelikult, ma olen mingi gameplay tiiruti nagu näinud, siin on päris hea välja. Mm-hmm. Aga jookseb ikka siit alt. Siin on jah. Ja okei. Mul on vist Ubisoftis, Ubisoft Plusis, minna, mis iganes, Uplays. Seda sai tasuta. Ubisoft Connectis ostetud ja Steamis ostetud, sest ta maksis vahepeal ju mingi mm-hmm. 3 eurot. Seda sai tasuta vahepeal. Jah. Kuule, aga laksime edasi. Kiired väiksed sutsakad. Capcom lekib ja siis selle lekke käigus paljastus erinevad asju. Kõige põnevam minu arvates oli see, et Resident Evil 8 ilmub tõenäoliselt järgmise aasta aprillis. Mhm. Plus siis selleks plus oli veel seal, et Resident Evil 4 tuleb VR versioon, mis ilmub eksklusiivselt Oculusel. Jah. Jah. Mm-hmm. Ja. Resident Evil 4. Ja. Yeah. Resident Evil 4. Oculuse VR versioon. Jah. Mm-hmm. See on see Oculus, mis nõuab su Facebooki kontot toimimiseks. See on kõige lambisem uudis, mis üle pika ja kuulnud olen. No, oota, äkki ma leian veel midagi parem. Nagu Resident Evil 4. Miks? Aha. Miks on sellele mängule vaja Oculus VR versiooni? Ma ei tea. Sest see on Resident Evil 4, sest seda boarditakse igal poole. Mm-hmm. Okei, okay, no jah. Lõpuks paneb mobiili peal ka mängida. Võib-olla mitte ei saa. Ei, saab küll. Vammu juba saab. See oli mingi kuridi, ma ei tea, 7 iPhone'i tagasi vähemalt oli kuridi Resident Evil 4 mobiili versioon väljas. No kutid, mul on hea äride Resident Evil 4 mobiilil. Tehtud. Tehtud. Ja 12 minutes lükati uud aastasse. See oli see... Pealt vaatesse, jah. Kus Deja Vu, mis seal on. Jah, mingi tuntud hääl näitada. James McAvoy, Daisy Ridley ja William Dafoe. Not bad, not bad. End of shift, fine. Tuleb Game Passi iga vist. Vist, jah. Ja enne veel, kui me uudistele joone alla tõmbame, siis The Game Awardsi nomineidid kuulutati välja. Oi, just saate ajal me skipime kõik e-spordi asjad sest fuck that, me nii kui ei tea sest midagi parim debüütmäng meil on, Jeesus Kristus pidid hakkab laadima mingi 300 aastat okei, okay, ma võtsin mingi meetrik nimega ei. No, seda, seda ka ja debüütmäng ikka oli see on eriti veider veeb ka parim debüütmäng Carrion Mortal Shell Raji and Agent Epic, Rökki ja Phasmophobia. Aha. Ma tean Phasmophobiat, Carrioni, mis see kolmas oli? Rökki ja Raji and Agent Epic. Seda ma ei tea. Ma ei oskaks valida siit. Jah, sama. Ma olen ainult Carrioniga mänginud nii kui nii. Sellest ma olen head kuulnud. Jah. Sisulooja võib skipida. Sest seal on nii mingid võõrad inimesed. Siis meil järgmine kategooria on parim multiplayer. Siin on meil Animal Crossing New Horizons, Among Us, Call of Duty Warzone, Fall Guys Ultimate Knockout ja Valorant. Mm, head välikult küll. Pakun, et Warzone võidab selle. Näh. See tundub. Nagu... No see tundub nagu selline veits no-brainer. Among Us ikka võidab. Among Us on nagu sõike hea. Fall Guysil täitsa mingi 10 miljonit müükis tiimis. See on päris rets. Mm-hmm. Aga ikkagi ma pigem pakuks Warzone'i. Parim sport / racing mäng. Laeb. Nii. Dirt 5. Dirt 5 on esimene variant. Mm-hmm. F1 2020, FIFA 21, NBA 2K21, Tony Hawk's Pro Skater 1+2, palun Tony Hawk, võida Tony seda. Hawk, see on suht no trainer. See oleks tore. See oleks tore sinust. Jah, peaks võibolla... Te olete mingi 40 korda mängid seda vahepeal läbi juba ja ostanud mingile 10 erineva konsoolile. Kus juures ma mõtlesin, et nüüd tahaks Xboxile ka selle veel... läbi mängi. Sul on kui see on olemas. Yeah. Peaks selle, tegelikult sellele nii, nii mingit kuridi seda seda asja. Kogumisväärtust, jah. Nii, parim sim/strateegia. Siin on meil Crusader Kings 3, Desperados 3, Gears Tactics, Microsoft Flight Simulator ja XCOM Chimera Squad. Eks siis üks simu mängi ülend on mingit... No Desperadoses ei ole väga taktika või on? On. No ikka mingi selline klassikaline taktika nagu need teised on. Ei ole ta kindlasti.
veits on. Ta on, või noh, tal on nagu pigem siuke komandose taktika, et... Pigem siuke, ma tea, action taktika juba ära. Flight Simulatoris on Eesti maal, et see võidab. Jah. Jah. Ja see võib olla küll, ja teised nii ei tunda nagu nii. Simul on ta sitaks hea mäng. Flight Simulator. Jah. Ei, ma usun. Jah. Parim perekond on selle kategooria konkreetne tõlge. Parim peremäng siis Animal Crossing New Horizons, Crash Bandicoot 4, Fall Guys, Mario Kart Live ja Minecraft Dungeons ja Paper Mario. Ma arvan, et Animal Crossing. Ja. Siis järgmine on meil parim kaklusmäng, kus on Granblue Fantasy Versus, Mortal Kombat 11 Ultimate, Street Fighter 5, Champion Edition, One Punch Man, A Hero Nobody Knows, What the Fuck, Under see, Night, Impert X, Late S, CLR, How the fuck, eelmisel aastal oli Jump Force oli selles kategoorias vist või? Jaa. Jaa, täiesti pekkis. Kui sul on nagu ikka siuksed asjad on parima viies ja siis on ikka nukker aasta olnud kaklus mängu teeks. Kuradi Jump Force vähemalt oli hea, või no mitte hea, aga ta oli nagu parem kui mingi kuradi One Punch Man. Veits. Aga see kuradi sama tegi ja vist ju. Sama tegi ja sama studio tegi. Jaa. Aga One Punch Man kaklus mängu on ta kohe kindlasti ei ole üldse hea. See oli nii sit mäng. See oli suhteliselt rämps ikka, jah. Eks siis võidab selle... Street Fight? Granblue võibolla. Okay. Ma ei tea, siin ei ole nagu ühtegi uut mängu peale Granblue minu mõelest. Moment, kui sa ootad. Under Night on lihtsalt uuendus. No One Punch Man on rämps, Street Fighter on mingi edition, Mortal Kombat on mingi edition, siis mina ei tea, Granblue, jah. Ainult kui uus mäng siis. Jah. Uus hea mäng. Aga tõenäoliselt võidab midagi vana siis. Mm-hmm. Siis kui sa ootad One Punch Man ja seda lõpuks saad mängida, siis näed, et see on lihtsalt siuke siit. Siuke siit. Parim rollimäng Final Fantasy 7 Remake, Genshin Impact, Persona 5 Royale, Wasteland 3, Yakuza Like a Dragon. Final Fantasy Remake. Yakuza võib ka samas olla. Yeah. Siin on isegi päris põnev. Jah, emba kumba. Final Fantasy Remake peaks uuesti läbi mängima. Yeah. Parim action / seiklus Assassin's Creed Valhalla, Ghost of Tsushima, Miles Morales, Ori and the Will of the Wisps, Star Wars Jedi Fallen Order eelmisest aastast, sest ta oli nii hilja ilmus, ja The Last of Us Part 2. Seal läheb reibimiseks. Siin läheb väga reibimiseks. Mis see parim seiklus mäng? Action Adventure, jah. See on nagu siuke... ma ei tea. Tsushima... Ori and the Will of the Wisps oli ka tegelikult väga hea. Aga ma ei usun see, et ta väga konkureerib. No jah, ta on ikkagi nagu indie mäng. Ma pakun isegi, et Ghost of Tsushima võib selle võita, sest ta on siuke väga safe bet. Jah. Samas ei tea kunagi. Jah. Miles Morales võiks ka olla vabalt. Palju heid valikud tõesti. See mängu aastan olnud. Aga siis liigume edasi. Best Action. Doom Eternal, Hades, Half-Life Alyx, Nioh 2 ja Streets of Rage 4 nomineeritud. See on päris tore kuulda, et Streets of Rage sai ikkagi nomini. Ja, see on hea mäng. Ja, see on väga hea mäng. Hades? Ja, miks mitte. Innovation in Accessibility, Assassin's Creed Valhalla, Grounded, Hyperdot, The Last of Us Part 2, Watch Dogs Legion. Jesus fucking Christ. Ja siiste kohta ma ei tea, aga ma arvan, et Part 2, sest see, mis nad seal saavutas. Last of Us siis oli ikka päris palju neid, jah, toggleid. Parim VR / AR, Dreams, Half-Life Alyx, Marvel's Iron Man VR, Star Wars Squadrons, The Walking Dead, Saints and Sinners. Siin ei ole, siin ei ole mingid kuredi kahtust isegi. Marvel's Iron Man VR, no lappa neid sammuseid. Pole siia maani seda isegi demo mitte proovisin. Ei, see ei olnud eriti hea. Best Community Support, Apex Legends, Destiny 2, Fall Guys, Fortnite, No Man's Sky, Valorant. Ma ei tea, mis siin kvalifitseerub. Kui sa kaevad mingi... No see, et kui aktiivselt nagu supportitakse. Liigume edasi. Parim mobiilimäng. Among Us, Call of Duty Mobile, Genshin Impact, Legends of Runeterra, Pokemon Cafe Mix. Absoluutselt. See siis Pokemon Cafe Mix, jah. See ilmus suvel. Mingi siuke puslakas. Parim indie-mäng. Carry On, Fall Guys, Hades, Spelunky 2, Spiritfarer. Kurat, see on väris tugev kategooria. Hades jälle,
või tundub pigem Fall Guys võib ka olla üllataja tegelikult. Okei, see võib ka sinna kuradi konkureerida. Need kaks tugevad, mina ise isiklikult eelistaksin Heidist. See on minu pakkumine. Parim jätkuv mäng, eks siis Best Ongoing, Apex Legends, Destiny 2, Call of Duty Warzone, Fortnite, No Man's Sky taaskord nomineeritud. Ei tea, te panete Apex nagu nii. Jah, meie always go for Apex. Games for Impact, If Found, Kentucky Route Zero TV Edition, Spiritfarer, Tell Me Why ja Through the Darkest of Times. See on Spiritfarer. See on indikas, kus sa aitad, ma ei tea, mingid nunnudel loomadel või noh, nagu nii-öelda minust olid loomategelased. Sa aitad loomad teisilma. Teisilma saate, jah. Aga need ei ole nagu mingi siuke, et lemmikloomi tapad. Ei, see on lihtsalt, et nad tulevad siia. Ei, see on see teema, et selles, et sa oled mingi seal laeva kapten või paadi kapten ja siis sa võtad nad peale ja siis viid nad enda Mis nüüd sa lähed mingi inimeste kodudesse ja siis mingi pussnoaga seal nüüd? Ei, nad ise tulevad sinu paadi peale. Okei. On seaduslikult öeldud, et haamriga see on kuritegelik tegevus. 300 eurot. Trahv. Jah. Oota, aga True the Darkest of Nights või mis see oli? Tule lähemale, ma kuulen paremini. True the Darkest Night või mis see oli? True the Darkest of Times. Mis see mäng see on? Ma ei tea, mingi indie mäng. Mingi veiter. Ilmselgelt. Pole esimest korda kuulen, nii et ma ei oska sulle öelda. Noh, kunagi olin kuidagi rohkem kursis indie asjadega. Jah, aga need ajad on möödas. Ilmselgelt, jah. Best Performance. Ashley Johnson Ellina. Last of Us, Laura Bailey Abina, Last of Us, Daisuke Tsuji, Jin Sakaina, Ghost of Tsushima, Logan Cunningham Hadesena, Hades, ja Najee Cheater Miles Moralesena, Miles Moraleses. Mina paneks kas Abby või Ellises. Jah, see on tõenäoliselt sinna see läheb, M-kumb. Pigem Ashley Johnsonile siis. Pakuks Laura Bailey't. Okei, jah, ta on uus karakter selle koha pealt, et tal on rohkem mida mängida. Jah, seda, jah, võib-olla küll. Parim audio design, Doom Eternal, Half-Life Alyx, Ghost of Tsushima, Resident Evil 3, The Last of Us Part 2. Ma vastasin korraks mobiili, mis sa kategooria nii? Parim audio design. Parim audio, ei oska öelda. Tsushima. Alyx, ma arvan, isegi võib-olla. Pakuks Last of Us, nii et väga hea. Kõik arvamused lähed lahku. Best Score and Music. Doom Eternal, Final Fantasy 7 Remake, Hades, Ori and the Will of the Wisps, The Last of Us Part 2. Part 2 must, ma üritsin seda soundtracki kuulata ka. Väga hea on see. Ei, ta on hea, aga ta ei ole nagu meelde jääv. Niimoodi tööle minu ajaks, kui esimese osa oma. Doom Eternalis ma mäletan ühte väga head lugu. Jah. See sama lugu, mis oli ikka 2016. Ei, see on see lugu, mida ma mõtlen. Aga Final Fantasy 7 remake must oli küll väga hea. Absoluutselt ei mäleta ühtegi lugu. Heidesest ma ei mäleta ka. Ei, võibolla natukene. Absoluutselt ei. Mul on nii, et Last of Usi musti koha pealt hästi blank. Kõik on blank ühesel. Liigume edasi. Best Art Direction. Final Fantasy 7 remake, Ghost of Tsushima, Hades, Ori and the Will of the Wisps, The Last of Us Part 2, Hades. Fucking hell. Emba kumba. Hades võib olla, Last of Us Part 2 võib olla, Tsushima võib olla. Aga Hades. Oota. Parim narratiiv. 13 Sentinels Aegis Rim. Final Fantasy 7 Remake. Ghost of Tsushima. Hades. The Last of Us Part 2. No, Part 2. Ghost of Tsushima lugu. Parim. Mida? Lugu eks siis kättemaks. Jah. Best Game Direction, Final Last Fantasy 7 Remake, Ghost of Tsushima, Hades, Half-Life Alyx, The Last of Us Part 2. Ma arvan, et Last of Us. Best Game Direction isegi Hades. Ei. Vähemalt minu hääl läks sinna. Ja kõige viimane, kõige olulisem kategooria, Aasta Mäng. Nominendid on Doom Eternal. Ei. Final Fantasy 7 Remake. Ghost of Tsushima. Hades. Animal Crossing New Horizons. The Last of Us Part 2. See on suhteliselt packed kategooria.
Doom Eternal võib siit lampi kiiresti ja Ghost of Tsushima ka mingis mõttes. Ghost of Tsushima ja ma ütleks jah. No, Tsushima, jah. No ta ei ole nagu halb mäng mitte üldse, aga ta nagu aasta mängu tiitile. Aga on tunduvalt rohkem ja kui ta oleks vähem nagu võimekamad ütleme ja konkurentid, siis ta oleks vabalt aasta mäng. Mm-hmm. Aga yeah. Part 2 või Hades või mis see veel? Ja Final Fantasy 7, Hades, Animal Crossing ja Last of Us on need veel, mis alles jäävad sellele sõelale siis. Hades ma kahtlen, et suudab teistele suurtele vastu panna. Kurat seda teab. Kurat seda teab, jah, aga ma kahtlen lihtsalt. Kus on Jeff Keighley kurati Game Awards, nii et seal ei tea kunagi. Jah, ma lihtsalt pigem pakuks Animal Crossingut või Last of Us'i. Siuke spektri kaks otsa. Mm-hmm. Kaks kõige kauemat otsa üks teisest. Jah. Ei, no, Animal Crossing võib vabalt üllatada selle koha pealt. Sellest sai ikka nii palju loetud ja räägitud, et... Võt, need olid Game Awards nominendid ja nii ongi. That's that. Annab tunnistust, et mänguaasta on olnud hea. Fuck jälle! Olgu ka aasta, kui selline on olnud sõnepis. Tõmbaks normiks. Lihtsalt hakkasime mõtlema üks päev, et fuck jälle on see aasta nagu räigelt palju mingit ülihead mantid on ja siis enamus asja on pooleli veel. Ja videomänge ka. Aga enamus on asjad tõesti pooleli, kõik on pooleli. Amnesia võib olla hea mänge. Teate, mis veel pooleli on? See fucking saade ja meil on vaja veel selgeks teha eelmise generatsiooni top 10 mängu ja siin nimekirjas on oi plää kui palju asju. Ja see on ainult alles mingi võibolla üks kümnendik kogu listist. See on pinnakraapimine, aga... Aga sealt ma arvan, et seda tuleks täiendada, aga ma arvan, et võibolla ma jooksvalt siis... Ja teeme jooksvalt sellest asja. Meil on siin 96 mängu. Teeme täpselt samamoodi nagu PlayStation 4 mängudega. Seal on PlayStation 4 mängud ka sees. No obviously jah. Aga lihtsalt, et nüüd on kõik asjad siin. Teeme nii nagu eelmisel korral, ehk siis käime selle nimekirja läbi ja jooksvalt ütleme, kas saab järgmises raundi või mitte. Alien Isolation. Mingis mõttes ma ütleks, jah. Jah, ta on väga unikaalne mäng. No jätame praegu siis sisse. Abzu. Assassin's Creed Unity. Ma ei ütleks, et see jah, väga kuridi hakkab defineerima generatsiooni. Kui siis valedel põhjustel. Assassin's Creed Chronicles, millist siin mõeldakse? Ma arvan, et kõik kolmikut. Kõik skip. Skip, jah. Assassin's Creed Syndicate. Ei, siis on Origin ja Odyssey ka veel läheb sinna alla. Ei, jaa, jah, jah, Assassin's Creed Origins. Pigem, et tegelikult samas isegi võibolla läheks, sest ta vaata muutis ju ikkagi kogu seda... Jah, muutis ta RPG-iks nagu. Et mingis mõttes ta järgmisesse raundi võiks isegi minna. Aga Odyssey? No põhimõtteliselt Odus... Need või kaks, tegelikult... Need on kaks sama mängu. Jah, ma paneks Origini pigem. Pigem jah, ta on parem versioon sellest samast mängust. Okei, jätame siis Origins sisse. Ace Combat 7. Ei. Batman Arkham VR. Ei. Miks? Juu! Juu! What the fuck nagu? Tõmmake nahvi selle kõrdi Batmaniga. Come on! Batman The Telltale Series. Ei ole mänginud. Ma ei ütleks, et see defineerib siin generatsiooni. Battlefield 1. Kuule, seda isegi peaks arvestama. Seda võiks isegi arvestada. Okei, jätame. Battlefield 5, though. Ei. Bloodstained Curse of the Moon. Ei. Ei. Broken Sword 5. Ei. Okei. Noh, kui sa panid siis nüüd? No ma hakkasin panema sinna neid mänge, mis ma teadsin, mis nagu sellel generatsioonil oli. Bound by Flame. Kindlasti. Ei. Oh, ei. Aga ta oli mäng. Ta oli generatsiooni alguses olev mäng. Jesus fucking Christ. Mis ta siis oli üldse? See oli see siuke Souls-like mingi... See oli Spider Studio oma, või Cyanide või? Või mingi siuke asi. Ühe sõnaga ta oli... Issand jumal, mis... See on see sama studio, kes tegi selle... Meha... Mitte...
robotmängu, kus sa peksad vaata teisi roboteid või inimesi, kelle on mehad ümber umbes. Jaa, yeah. Ah, Surge. Ja nende loojat nama. Yeah. Ma mängisin seda ka, see on väga halb. See oli siit mängu. Väga kesperane RPG. Okei, Batman Arkham Knight. Isegi jaa. Võibolla jah. Jätame praegu. Bloodborne, jaa. Jaa. Broken Age. Ei. Call of Duty Advanced Warfare. Ei. Call of Duty Ghosts. Ei. Call of Duty Black Ops 3. Ei. Call of Duty World War 2. Mitte ükski neist mängudest. Minu ütleks ei. No jah, tegelikult visuli mõttes pigem ikkagi Modern Warfare võiks minna sinna nagu Call of Duty test. Jah, visuli mõttes võib-olla tõesti. Jah, Call of Duty, no hakkane küll jätama sest, selle. Plops siis. On suht siuke seimi. City Skylines. Ei. Ei. Crypt of the Necrodancer. Ei. Dragon Ball Xenoverse 2. Jaa. Jaa. Dragon Quest Builders. Ei. Ei. Aha, see on siis see mäng, mida ma ei tore mäng, aga või ei. Ei. Dark Souls 2, ei. Ei. Dark Souls 3, ei. Võib-olla. Võib-olla isegi, jah. Jätame ta välis hetkel sisse. Deus Ex Go. Ei. Ei. Deus Ex Mankind Divided. Ei. Ei. Devil Daggers. Ei. Ei. Devil May Cry 5. Võib-olla. Pigem mitte. Okei. Destiny. Jah. See on nüüd konfliktne. Jah, et isegi... Mingis mõttes võiks, jah. Jah. Ja. Destiny 2 ei. Ei. See võib olla, võis olla parem, aga see ei olnud see. Ja. See. Divinity Original Sin oli eelmine gen, või? Jah, tuleb nii välja. Vapseena. Ja Original Sin 2. Jah. Kaks siis. Kaks pigem, jah, sest esimene nii hea ei ole. Diablo 3. Diablo 3 pain sellepärast, et ta konsoolidel nagu tuli... Ah, ta tuli Xbox 360 peal ka. Tuli ju. Jaa, see ka. Siis cancel. Läheb üldse. Cancel. Ja. Doom 2016. Jaa. Doom Eternal, ei. Dishonored 2, ei. Selge. Dirt Rally. Ei. Dirt Rally 2.0. Mingis mõttes, jaa. The Dragon Age Inquisition. No hell... Või samas tegete, jaa. Arvestada. Aga... Mina arvestaksin... Nagu see on üks viimaseid häid paja Drive Club, ei Jeesus Kristus D. Dying Light. Ei tea, ei ole mängi. Pigem arvastaks Dying Light 2 siis juba. See pole väljas. Aigus, jah. See ei tulnud välja. See ei ole see, mida sa mõtled vist. Esimest osa võib arvastada tegelikult. Okay. See vahepeal arenes päris kõvast. Detroit Become Human, ei. Ei. Dead Cells, jaa. Jaa, tegelikult võiks. Devil Within, ei. Devil Within 2, ei. Far Cry 4, ei. Far Cry 5, ei. New Dawn ka mitte. Far Cry New Dawn, ei. Mitte ükski FIFA. Ei. Ei. Firewatch. Jah. See on väga hell koht minu südamest, nüüd jah. Final Fantasy 7 Remake. Jaa. Final Fantasy 14, ei. Me ei tea selle kohta midagi piisalt. No MMO, ta oli nagu okei. Kara Admired et nad mülkast välja suutsid rabeleda nii või edukaks, aga ei tea. 15. Eh. Mitte ükski Farming Simulator. Eh. Mitte ükski Forza. Eks see viimane? Neljas Horizon 4 võiks isegi olla, sest seal tuli vaata see nii-öelda muutuv ilmastik ja see kogu aeg. No, kolm oli parem juba sel juhul. Nee, vahet ei ole see välja. Fallout 4. Kui ühtegi Fallout ei arvastada, siis seda just. Fallout 76. Ei. For Honor. Jesus Christ. Ei. Divisioni teid ka veel välja. Division 1 võiks arvastada. Division 1 võiks tegelikult panna. Ja Rainbow Six Siege ka võibolla isegi. Jäta need meelde. For Honor, ei siis Fallout Shelter. Ei. Gears of War 4. Ei ole mänginud, aga... More of the same, nagu need esimesed... Pigem arvastaks viiendaga. Gears 5. Seda isegi võib. Ei. Ei. Okei. Gears Tactics. Ei. Ei. Ghost Runner. Ta on tore, aga ei. Ei, pigem mitte. Ghost of Tsushima. Jaa. God of War. Jaa. Horizon Zero Dawn. Jaa. Injustice 2. Ei. Judgment.
tea, ei, nii, ei. Just Cause 4, ei. Knack, jaa. Jaa. Knack 2, jaa. Mõlemad. Kingdom Come Deliverance. Pigem ei. Pigem ei. Killer Instinct. Ei, kindlasti ei. The Last of Us 2 part 2. The Last of Us part 2. Jaa. Jaa. Mass Effect Andromeda. Mario Kart 8 Deluxe on kogumiks, ega ei. See võtta välja, siis see on Switch, ei ole last gen. Observer, Wii U on. Või saad, jah, Wii U on. Mario Kart 8 oleks siis. Seega see võib sisse jääda ilma Deluxeita. Loophole. Observer. Ei. Pupk. Jaa. Tähtsal kohal tõesti. Prey. Ta oli väga äge. On väga äge. Aga ei, defineeri pigem ei. Pigem ei. Resident Evil 2 remake. Jaa. Jah. Jaa, Resident Evil 3 remake. Ei. Resident Evil 7. Mingis mõttes jah. Mhm. Kui jääks nagu ühe Resident Evili juurde, siis äkki see võiks olla siis... No jõuame siis järgmise ringi peal. Okay. Rage 2? Ei. Ei. Rise of the Tomb Raider? Ei. Oli tuus, aga ta ei olnud nii tuus. Shadow of the Tomb Raider, kui kindlasti mitte. Sea of Thieves? Ei. Marvel Spider-Man? Jaa. XCOM 2? Jaa. Või tegelikult jah, võib isegi jääda. Oota, oi. Xenoblade 2? Ei. Jakusa 0, jaa. Jah, seda peate teie osustama. Jah. Mina jätaks Jakusa sisse küll. Jah, ja Kivami 1, 2 ja 6 ei ole siis nii defineerivad, sest 0 ikkagi... 0 jah, tõi nagu rohkem. Tõi selle massidesse. Veits. Siis meil on veel kindlasti Witcher 3 on. Nii, oota, nii. Witcher 3 on meil siin, siis on meil üks The Division ja Rainbow Six Siege ja Rainbow Six Siege. Oota, mõtleme veel, mis meil on. Siis põhimõtteliselt kehtivad Wii U mängud nagu Super Mario Maker. Ja eelmise generatsiooni vaieldamatult kirkaim tähta Nevermind silmas kui üle eelmisel. Ma peaaegu unustasin ära selle. Mis see oli muidu? Metal Gear Solid 5. No selles suhtes seal teisedki olid ju cross-gen mängud, et pigem, okay, pigem siis, ta ikkagi... Siis Metal Gear Solid 5. Aga esialgu mõnestusaeg oli ju vanal. Ei, no nad ilmusid suhtes. Korraga. No, korraga, jah. Wii U-lt veel Splatoon näiteks. Splatoon, jah. Mm-hmm. Ja siis saame need järgmisel ringil kohe ära võtta. Lihtsalt, et mainida. ja... Twitcheri painideks. Jah. Siis meil loota saab PlayStationi mängudest kindlasti on veel meil midagi. Äkki? Või ei? No kõik need asjad, mis me panime sinna... Need vist oli Unchartedid. Uncharted ja Uncharted 4. Neli siis, jah. Ja miski pärast ei olnud siin... Mis asi? Discord. Jah. Miski pärast ei olnud siin kirjas Red Dead Redemption 2. Ja õige. OKT. Ja see on nagu päris piinlik. Oh, küll. Come on, kule. Oota, GT5 ei loe enam, jah? Ei, see oli ka üleilmine gen. Jah. Mis meil veel oleks, mis võiks sinna listi minna, mis pähe torkab? Põhimõtteliselt Breath of the Wild. Ta tuli ju Wii U peal ka välja. Ta vist esimesena tuligi Wii U peal välja. No täpselt samamoodi või tuli korraga või? Jaa, Crash Jam. Okay. See pidi jalgselt tulema Wii U-le, aga aga siis läks nii nagu arvata võis. Siis Fortnite ei lähe kirja või? Teoreetiliselt peaks. Paneme Fortnite siia. See nimekiri läheb natukene valesse suunda, aga heakene küll. Death Stranding, come on. Death Stranding, ma ütleks, et me selle võtame kohe välja sealt nii kui nii. Kredi tüüd. Põhimõtteliselt Disco Elysium. Aga Apex läks või? Apex ka ei läinud. Paneme siia Apex Legends,
Disco Elysium , me läheme valele poole , me läheme väga valele poole . Monster Hunter World . Ah ? Monster Hunter World . See pigem vist läheks ka kohe välja . Kas just kohe , aga ma arvan , et ta pigem läheks välja . jah , Titanfall 2 . Pigem 1 . Titanfall 1 . jah . Aga see oli vist 360 mäng või ? Cross-gen . Sellega müüdi ju esimest Xboxi . Ah, jaa. Eelkõige. Kontroll oli. Kontroll, jaa. Jaa, tõsi. Vitaali. Vitaali ausena. Need mänge on liiga palju. Need mänge on liiga palju ja raudselt teeme midagi. Täna, kui ma seda listi hakkasin koostama, siis mul oli juba 2014 aasta mängudest oli siit algune. Võtlen sinna võimata valida, et noh, Sekiro oli hea mäng, aga seda ei paneks. Ah, Sekiro oli ka, jah. Mm-hmm. Pigem Dark Souls oleks. Mm. Cuphead isenesest jaa, miks mitte? Ei, Blind the Witness on ka siin. Võtta Rocket League ka. Rocket League ka, jah. Jah. Puti Jompkin. Me kaevame endale auku. Esmalt tegemata tööga. aga ka muude asjadega. Seda listi oleks pidanud hakkama juba eelmisel nädalal tegema. Jah. Overwatch. Ja. Nii, ma panen selle siia ja siis jätan 15 sekundit tühja ruumi leidmaks veel viimaseid mõtteid. Kas te südames oppides on teoseid, mis peavad kindlasti ära märgitud saama? Noh, minu lemmikud said nagu märgitud, et ei teagi. Heilodes miski ei lähe enam, eks? Halo 5 tegelikult oli, aga see no. pigem suge, cancel that. Cancel, jah. Cancel. Siege. On juba. Okay. Jep. Sõnaga, liigume nimekirja algusesse, sest meil on vaja siit elimineerida 35 mängu. Alien Isolation. Ma isegi jätaks siis seda. Tegelikult mänguna ta oli ikkagi üsna omamoodi. On, aga tal lihtsalt on see aspekt, et ta ei... No, ta on ägeda unikaalse looga võibolla või selle õudusega, aga ta ei aga defineeri tervet põlgkonda. Ta on hästi pikk. Ta on liiga pikk, jah. Jah, ta, no, jah selles suhtes, et ta otseselt nagu ei... Ta on hea õudusmäng. Tal on üks trikk. Ja teeb seda hästi palju. Ta on ühe trikki poni. Jah, ta on ühe trikki poni. Võibolla ka mõni muu loom. Ühesõnaga, no, ühesõnaga ei. Assassin's Creed Origins. Kas... Alloni vast leitud Ubisofti armastus. Või see juba armastus pigem. Tärkab taas ja pigem, päästab päeva. Pigem on tore, et ma lõpuks ameti saan jälle mõne Ubisofti mängu kohta öelda hea või isegi väga hea. Jah. Pigem last praegu siis jääb. Pigem last ta jääb, jah. Battlefield 1. No, story oli jama, aga gameplay, mis puudutab multiplayer, oli äge. Aga kas nii äge? Samas mitte. Ta multiplayer on parem kui Call of Duty, mis me siis etsime. Modern Warfare. Jah. Yeah. Jesus Christ. Eks siis... No mingis mõttes ta oli nagu jälle uuenduslik samm, sest ta ju murdis ka selle nii-öelda Battlefield Bad Company mootoril jooksvate mängu jadade... Samas ta ei olnud nii nagu muutev, kui oli seda Battlefield 3, kui see välja tuli oma graafika. Star Wars Battlefronti tõid ka, aga noh, neid... Ei. Ühesõnaga, pigem ei. Ei? Pigem vist mitte. Okei. Pigem ei. Batman Arkham Knight. Mõtleks pigem ei. Pigem ei. Pigem ta on sama mängliselt ilusam kui esimene. Bloodborne. Jaa. Ma jätaks ka sisse. Call of Duty Modern Warfare. Ei. Näe, see on aga pigem Dark Souls 3. Kui on Bloodborne, siis vast ei ole Dark Souls 3. Ei, ja neist kahest eelistaks Bloodborne. Pigem. Destiny. Isegi jätaks siis. Ma ja, isegi jätaks ka. Ta on huvitavad asju selle koha pealt. Ja, tunnustust. Sama. Divinity on nii. Ta oli nii-öelda parem versioon Halost. Jah. See mängitavus oli jõhkralt hea jätkuvalt, olgugi, et see lugu oli
Rämps. Mis lugu? Esimes, kas see esimeses üldse oli mingi lugu? Neil ei olnud aega, et lugu rääkida. Kahes vähemalt oli jah. Nagu esialgu oli mingi lugu olema. Mul ei ole isegi aega, et rääkida. Miks mul aega ei ole? Divinity Original Sin 2. Ei. Puudub seos selle mänguga, nii et mul on raske seda kommenteerida. Jah. Need on siis meie eelmise generatsiooni topil mängu. Doom 2016. Jah. Dirt Rally. Ei. Ei. Dragon Age Inquisition. No, võib siis... Kas me laseme lahtidest? Võime lahti lasta, jah. Dying Light. Võib lahti lasta. Jah. Ma ütleks, et ta nii... Dead Cells. Võib jätta. Jah, võib. Pigem jätta. See oli hea. Firewatch. Pole mänginud, aga ma usun, et... Final Fantasy 7 Remake. Ja jätaks. Yeah. No jätame veel. Fallout 4. Veel, jah. Mina jätaks sisse. Nii, Fallout 4. Sees väljas. Jah. Yeah. Sees. Leidata. Mis ta on siis? Arvan, et sees. Mina jätaks, et võibolla isegi sees. No jätame praegu, mõtleme edasi. Ghost of Tsushima. Jaa. Sees. Ei, samast tegelikult ei. Ei jätaks. Äkki nagu siiski pigem ei. Ta on hea kulminatsioon, mis puudutab nagu võimekust ja kõike seda, aga tal on muud puudujäägid, mis ei ole nagu võrdeldavad teiste mängudega. Meil isegi Infamous Second Son välja. Paneme sisse ja võtame välja. Jah. Nii, panen Ghost of Tsushima ära siit. Mis ütled Infamous Second Son? God of War. Jätame sisse. Mina jätaks. Horizon Zero Dawn. Võib välja jätta. Pigem mitte. Sama nagu Ghost of Tsushima. The Last of Us 2. Jah, sisse. Jätame. Mario Kart 8. Jah. Jah. Tegelikult küll. Pupk! Mõtleks pohvi. Kas sügavad pohvi? Tal on ikkagi oma, et ta ju terve sellise liikumise väärtus juures, mille ta aluse pani. Pupki selles osas jah, mõtleks sisse, et ta pigem oli pani selle žanri nii-öelda ja. Väga räigelt kihama. Mm-hmm. Kui ta alust ala nii-öelda. Mm-hmm. Mina jätaks sisse seda. Aga ma ütleks, et generatsiooni lõpuks oli ta enda halevari. Kõne haisev peretus. No kas siis nii hull, aga ikka wow. Siiski sükke nukrem. Jah. Sükke nukker peer. Sükke nukker peer, jah. Defineeri nukker peretus. No see on see, et kui sul on kõht tühi ja siis... ei tule midagi. Ei tule midagi. Tahaks peer vasta, aga ei tule. Mm-hmm. Oh. Jah. Ma võtsin ära ta. Resident Evil 2 remake. Ja. Pigem mina jätaks välja. Jätan välja, sest on remake. Mina jätaks ilus, hea remake. Resident Evil 7. Ja 7 on päris hea. Okay. Spider-Man. Ja. On kindlasti. Ja, XCOM 2. Ei. Ma jätaks ka pigem ei. Yakuza 0. Ja, ma jätaks isegi... Läheb, okei. Okay. The Witcher 3. Ja, muidugi. The Division. Ei olnud pigem ei. Rainbow Six Siege. Jätaks isegi edasi. Nii. Super Mario Maker. Jaa. Jaa. Metal Gear Solid 5. Jaa, muidugi. Väga tubli. Splatoon. Ei. Jaa. Uncharted 4. Jaa. Muidugi. Red Dead Redemption 2. Kuidagi väga siuke PlayStationis olas läheb ikka jälle. Breath of the Wild. Jaa, kindlasti. Fortnite. Ei. Okei. Jah, meie jaoks siis Apex Legends. Te ei otsustate. Pigem ei. Jah. Ootas, me midagi pätera öelda sisse jätage. No me ei pea jätma. Okay, me ei pea, meil ei ole kohustust. Disco Elysium. Jaa, sest tegelikult jah, Disco Elysium, kui võtta nagu need CRPG, siis ta pigem nagu taas elustas selle, või no mitte otseselt taas elustanud, aga ta tegi nagu seda paremini, kui te vanad. Puus uut hingamist sisse. Control. Yeah. Ma isegi jätaks sisse. Ütle, et ma ei usu, et ta samas ta, no ja kui sa mõtled, et konsooli või no üldse nagu konsooli, me võtame kas konsooli või nagu arvuti. No generatsioon lihtsalt. Ja, pigem siis võibolla. No konsoolid on nagu nii-öelda suuremaks märkpunktiks. Yeah. Pigem vist mitte. Uued just ilmest. Jah. Cuphead. Isikupärane see visuill, hästi raske. Pole jätkult mänginud. Mis asja? Tark Souls on ka isikupärane visuill. Isikupärane. Isikupärane. Hästi palju isikupärane. Mm-hmm. See on oluline. Saad ropendada. Jah.
Ühesõnaga, kui me oleme juba kahtlema seisukohal, siis ei. Pigem ei. The Witness, tore mäng, ma ütleks, et ei. Rocket League. Ei. Isegi ütleks hea tegelikult. Okei, noh, ta on tähtsal koha selle koha peal. Ma ütleks pagem, ei viitsi. Okay. Ei viitsi mõelda. Ja Overwatch. Jaa. Nii, meil on need 23 oh, blät! Nice. Ja neid tegelikult oleks veel, aga lihtsalt... Neid oleks veel ja tõenäoliselt aga me ei leidnud. Aga paneme seda viimas 10. Me saame ümbrises korraks vaadata veel näiteks juurde mõnda. Mis me oleme ära unustanud näiteks. Jõuame sinna 10. See on esimene ei... voor. Ja ei, me jõuame sinna 10. Me neid ei pane nagu paremus järjestusse. Need on lihtsalt need 10. Ja siis kui me oleme midagi olulist ära unustanud, siis inimesed... kuulajad saavad mainida. Ja siis me paneme selle, teeme selle tabeli ümber vajadusel. Ja siis mainitakse kindlasti kõige inselgemat mängu, mis on kõige parem üldse, mis unustasime selle ära. Ja fakt on see, et me ei arvesta Switchi mänge. Switch kuulub nii-öelda selle praeguses generatsiooni meie silmis. Minu tegelikult ka ametlikult nii-öelda. Vist jah. Okay. Aga igates jah. Alustame algusest Assassin's Creed Origins. Nüüd on vist aeg. Mul on sügavalt kahtu veel. Jah, välja. Jah. Bloodborne. Siis jah. Yes. Ja. Destiny. Siis jah. Doom. Jah. Jah. Jätame. Dead Cells. Vist välja. Pigem jah. Firewatch. Võib ka... Ta on äge, nagu äge lugu. Aga ta ei ole nagu... Ta ei tee midagi nii teistmoodi nagu story-based mängudele, kui ma ei tea, Walking Dead esimene hooaeg tegi. Mm-hmm. Selle mõttes mina ütleks, et võib välja võtta. Võtame välja. Final Fantasy 7 Remake on ilus. Ilus, aga remake. Võiks arvastada siis, kui kõik need osad on väljas. Jah. Yeah. Võtame välja. See on see loophole. Nice. Fallout 4. Mingis mõttes ma isegi võib-olla lükkaks edasi. Jah, ma lükkaks ka. Ilmumise. Seda God of War. Ja, siis. Last of Us 2. Ja. Mario Kart 8. Ja. Isegi, jah. Resident Evil 7. Ja. Spider-Man. Ja. Me hakkame vaikselt ringi ratas käima. Yakuza 0. Võib välja. Võtame siis välja. Witcher 3. Jah. Ja kindlasti siis. Rainbow Six Siege. Välja. Super Mario Maker. Sisse. Sisse. Kõik juba vaid. Jätame sisse. Metal Gear Solid 5, ma arvan. Kindlasti. Võtame välja ta. Oota, mida? Arvad välja. Ma arvan, jah. Sten, kuidas sa suudad? Kurat, see oli mu esimene mäng, mille pärast ma PS4 OS. Ma jätaks isegi sisse. Ei, päris, ma asin Metal Gear Solid 5 asin selle, või noh, tähendab, ma asin PS4 sellepärast, et Metal Gear Solid 5. Fantastiline mäng, üks minu vajaldamatutest lemmikutest, aga ta on poolik. Sest Konami? Jah. Okay. Seal on ju terve viimane act on puudu. Ma see pole Kojima süü. Aga ikkagi. Kuidas sa saad oma... Okei, okay, Kill Your Darlings. Nii. Okei. Sophie's Choice. Nii. Lähme võtame välja. Uncharted 4. Jah. Yeah. See isegi hea. Red Dead Redemption 2. Jah. Breath of the Wild. Jah. Ma ütleks, et Breath of the Wild defineerib Switchi. Aga mitte viiud. No jah. See on nagu sõike... Okei, siis loophole. Siis pigem välja. Okei. Okay. Okei, okay, loophole. Et lihtsamaks teha endale. Disco Elysium. Pigem välja siis. Wow. Hüvasti. Wow. Eesti mull. No jah, aga selles suhtes, et ta üleüldises plaanis ta ei defineeri sul. Jah, et on hea mäng selles mõttes küll. Overwatch. Ei. Välja. Pigem välja. Okei. Okay. Meil on 13 mängu. God, teemid. Nii. Bloodborne, Destiny, Doom. Fallout 4, God of War, Last of Us 2, Mario Kart 8, Resident Evil 7, Spider-Man, Witcher 3, Mario Maker, Uncharted 4, Red Dead Redemption 2. Fallouti võib välja võtta. Pigem, jah. Mina ütleks God of War. God of War, jah. Sõida seinele. Ei võta. Mis mõttes? God of War välja, või? Jah. Samas... Mis on mingi maksak kätte sellest, et sa olid nõus loobuma MGS5-es? Ei. Tegu, et loobu God of Warist. Ei, mul selles suhtes on täiesti külmad tunded God of Wariga, et...
ei, mul küll ei ole. Ei võta välja, see defineerib kindlasti. 2-1 vastu. Kõige aegade paremaid PlayStation ei ole. Ei ole aga meil on siin muidki. PlayStation 4 mäng. Drive Club oli sitaks palju parem. Oot, jätame Karno Voorike praegu olles. Mis asja? Välja läheb. Tavai, Witcher 3 väljas. Mine pärast. Võt, see oleks kättemaks. Mis see veel? Fallout 4 juba läks? Ei läinud. Ma ei võtse seda välja praegu. Fallout 4 küll välja. Okei, okei. Siis on 12. Siis on meil 12, jah. Sest ta Fallout 4 tegelikult on more of the same Fallout 3-est. Lihtsalt. Plus selle allakäigu treppi algus ka, nii et me ei taha seda meenutada. Ei, no ei olnud allakäigu, ta ikka väga hea mäng. Ei ta vihkis sellele, milleks on testa võimeline või tähendab, milleks ta ei ole võimeline. Fallout 76 suhtes. Jaa, aga Fallout 76 oli eraldi mäng. Millest ta räägit? Igates Fallout 4-as olid need küljed olemas, mis vihkisid sellele, kuhu see studio on minemas oma mängudega. Ja nüüd me nägime, 76 põhjal, kuhu see nagu välja jõudis. Bloodborne, Destiny, Doom, God of War, Last of Us 2, Mario Kart 8, Resident Evil 7, Spider-Man, Witcher 3, Mario Maker, Uncharted 4, Redemption 2. Spider-Man. Arvada. Miles Morales, ei tegelikult see on juba nii-öelda praeguse geni oma. Päris Spider-Man. See on hästi lahe mäng, aga ma ei ütleks, et see on nagu mingi sõike... Põhjapanev või? Genre defining. Bloodborne on... Bloodborne on ikka edasi arendus Soulsi valemist, jah? Tõsi. Jah, tegelikult isegi võib, jah. No semmest, kui nüüd võrrelda, siis God of War on oluliselt suurem edasi arendus sellel antud genreli, kus God of War mängun on, kui... seiklusmäguna siis Spider-Man. Issan jumal, kurb. No jah. Ja meil suuri avatud maailmaga mäng on siin... Siitaks. Jah. Ta ei ooba olnud, ka nii kui nii. Ja nüüd on üks vähemel. Mis seal veel on? Bloodborne, Destiny, Doom, God of War, Last of Us 2, Mario Kart 8, Resident Evil 7, Witcher 3, Mario Maker, Uncharted 4, Red Dead Redemption 2. Jesus fucking. Mina võtuks Resident Evil 7. Fuck, ma ei tea, mina ei ütleks. Ma ei ütleks seda, jah. Resident Evil 7 oli jõhkralt... Õun, aga hea mäng. Jõhkralt hea ja suur samm seerias. Suur muudatus. Destiny? Destiny ka ei võtaks. Destiny ka ei võtaks, sest ta oli ikkagi ka siuke mits värskem sõõm Bungie välja tulekus. Last of Us Part 2 ka ei võtaks, sest on tegelikult väga kõva edasi arendus esimesest mängust. Red Dead ka ei tahaks nagu võtta, sest tegelikult oli väga hea mäng. Mis see veel oli? Mario Kart siis äkki või? Samas Uncharted 4 on ka. Ma olen selle peale hea, et äkki Uncharted 4 siis. Ta on väga hea looga mäng. Aga kas ta tegi midagi otseselt, mida ei teinud juba Uncharted 3? Said seda Winchi kasutada. Pigem siis lasta läheb välja äkki või? Ta nägi vapustab välja, ta on meisse teos selle mõttes. Aga variatsiooni mõttes on päris hea ju, kui ta läks välja. Ja nüüd meil on 10 olemas. Jah, okei. Nii lihtsalt käibki, niimoodi valitakse asju. Meie arvates olid eelmise konsooli generatsiooni top 10 mängu Bloodborne, Destiny, Doom, God of War, The Last of Us Part 2, Mario Kart 8, Resident Evil 7, Witcher 3, Super Mario Maker, Red Dead Redemption 2. No hea list. Tegelikult võibolla peaks meie need top 10 mängu ju aastast 2014 kuni 2020 siis ka üle vaata. No need olid lemmik mängud. Need ei olnud genre defining. Need on, see on hästi palju wiggle roomi on siin. Kõik on tõlgendamise küsimus ja kallid kuulejad, kui te olete selle nimekirjaga nõus,
või vaidlete sellele vastu, andke sellest teada kommentaariumis. Kui me unustasime midagi olulist ära, siis samuti kirjutage meile. Ja... pigem vist isegi esialgu andke märku, mis meil nagu olulistest mängudest välja jäi. Ja kui on midagi väga, väga olulist, mis puud oli, mida me üldse korra isegi ei maininud, siis, ja siis tuleb see nimekirja uuesti üle vaadata. Just, siis nad lähed sinna potti juurde ja siis hakkame uuesti. Ja siis kõik see, kogu see protsess algab uuesti peale. Ja siis ma vastame, et Bloodborne tegelikult võib ära võtta ja Carrefour tegelikult võib ära võtta. Aga ma praegu ei näe küll, ma ei meenu nagu mälusloppidest, et oleks mingi mäng, mis nüüd tõesti... Jaa, aga võibolla see ongi see, et kui nagu meie mälus on need mängid, võibolla see ongi nagu seda põhi nagu teema, mis nagu näitab, mis mängud meile tegelikult kõige rohkem selle generatsiooniga meeldis. Aga võt, siuke tuli. Selline nimekiri, selline saade, selline oli meie episood, kus Xbox Series X oli laua peal, aga sel korral me rääksime ka sellest, mitte nagu PS5-ga. Ja kohtume juba järgmisel nädalal. Just.